we're from. And tonight I swear I'll come home and we'll make love like we're young. Tomorrow you'll cook dinner for the neighbors and the kids. We can rip apart those socialists and all their damn taxes. But see, I am no criminal. I'm down on both bad knees. I'm just too much a coward to admit when I'm in need. I took a walk, take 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 a walk. I took a walk, take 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 a walk. I took a walk, take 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 a walk. I took a walk, take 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 a walk. Вітаю всех, вітаю в Ріск. Мы працягваем і I guess we have to. Больш таго, мне здаецца, мы сёння павінны яе прайсці. Вось. Далей ідзем самі без гайда местнага. Nice and easy. You said you've been here before! What were you doing? Visiting an old friend. Меня запытала тое, што мы гаварылі, што мы тут That уже bridge былі. looks unstable! Better let me try it first. І пытала, што мы тут рабілі. І Індзі адказаў, што навяшчаў сябра. Ну, так выглядае нестабільна. Watch out! Jesus! You okay? I'm fine! Oh! It's Куды? crazy how the stone could end up here! А тут I should што? be halfway around the road. Let's get it and get out of here. Штосьці є. Jones! Або типа там бы завалила, і мы павінны былі б сюды пайсці. Ну ладно, пофиг. Пайшлі так пайшлі. Мабыць, мы б вось тут прайшлі. Nothing like this! I can hardly see the mountains! We're not here to enjoy the view anyway. Jones, what if we're wrong? What if the stone is not here? I don't think we are wrong. Мабыць, ён усё ж такі заснуў наконец за 2 дня. You seeing this too? Yeah! It's a ship! Good. Then I'm not crazy. How on earth did it end up here? Let's get a closer look. О, вангую, што гэта вялікае кола, гэта а-ля фаст-травел, то бок тэлепартацыя з аднаго месца да іншага. I'm trying to wrap my head around this, Jones. What is that ship doing here? There must be an explanation. Так, спіць зачыненым 30 днів вокнам, так? А, вокам. Угу. It looks like Nazi battleship? Yep. Нацистский военный корабель. Вітаю, Фронік? You think Фрончик? Boston can't beat us here? Let's hope not. Добра, вось ідзем у гору. Да нацыстаў, як заўсёды. У цябе як? It's massive. О, якой вялікі. Як мы туды There's a трапім? hole! Паглядзі, там є I see it. дырка. Stone's gotta be inside that ship. Угу, камень павінны быць там. А куды мне тут? Не бачу, куды мне ісці. Ладно, добываю. А. Не. Что за гра? Индиана Джонс новая. Вось. Тут мы бегаем, прыгаем, шукаем грабніцы, змагаемся з нацыстамі. You good? Такая адвенчура, экшен, ну і з галаваломкамі. І з кучей катсцен. We made it. Yeah. This is creepy. Тут крипова. Угу. The hand wheel's missing. It has to be here somewhere. Там кола, якім адчыняецца тая дзвер, адсутнічае. Яно павінна быць дзесьці тут. О. Мапа. What do we have here? Вось яна. А вы з якога месца? Ну, Індыяна откуда? З Техаса? Там штосьці такое. Або ты пра мяне пытаеш? Whatever botched experiment the Nazis were up to, they certainly weren't prepared for this. You mean they didn't know how to handle it? Hand it over. Will it come in handy? Я з Мінска. That's enough. The ship must have been here for quite some time. Yeah, by the looks of it. Ой. Why would anyone remove the wheel? I don't know. Maybe it broke off when he was trying to get in. Він тут замерзне. Let's see here. Look, another dead Nazi. They didn't stand a chance. I almost feel sorry for them. Almost. Ну, карацей, тут каманда, хтосьці Thrown into chaos. пайшоў, паспрабаваў, ну, нейкая групка з персанала паспрабавала спусціцца з гары сама. Хтосьці просто зрабіў сваю агрэсіўную групу і просто там забарыкадавались і стралялі ва ўсіх, хто да них падходзіў, а хтосьці вось тут вось быў з капітанам, ну, карацей. Я за Львова. Круто. Я там ніколі не была, но ведаю, што гарны горад. Тым, тым, тым. It will take forever to search the whole ship. We should start by trying to find the captain. А, мы яшчэ не знайшлі капітана. Я думала, там быў капітан, но не, там, мабыць, быў якойсь I'll get this out of the way. яго зам. Багата нам років. Gina, Не хвалюйся. Coming! I can't hold this for long. They see us, they'll start shooting. I hate that sound. Well, we may have a head start, but Gans and his men will be here sooner or later. Gotta find the stone and get off this ship. Нам патрэбна хуценька знайсці каменьчык і зваліць з гэтага карабля, таму пакуль Ганс і яго людзі да нас не нагналі. Laura? Гэта рэчы яе сестры? Гэта і є яе сестра. Гэта і є яе сестра. Окей. I need to know what the hell happened here. Мне трэба ведаць, што тут здарылась. And I will help you. Я тебе дапамагу. What did you find? Што ты знайшоў? Perhaps another clue from your sister that can help us. Мабыць, падказка ад тваёй сястры, якая нам дапаможа. What is that? Што гэта? But I would never work for the Nazis. Лора никогда б не Not працавала willingly. на нацыстаў. Не добравольна. Time's up. Добраахвотна, прабач. У нас скончваецца час. Ну же. For he could fold the earth by speaking the word. Ён можа зламаць землю, толькі Fold the произнеся earth. Mean. слова. Што ты маеш на ўвазе пад зламаць землю або сложыць землю? They've broken through. Джина, яны сюды прабілись. Du bist tot, Freundchen! Come on. I don't want to stay in this room. I have to find out the truth about my sister and why she was here on this damn ship. We're gonna find out. Let's start looking for clues, yeah? Come on, let's keep going. This must be where the Morse code was sent from. What was that? I hear Nazis. Schön vorsichtig. Sucht überall. Er muss hier sein. Der Stein muss hier sein. Das sind die Koordinaten. Keine Sorge, wir finden ihn. Viel Zeit haben wir nicht. Hört nur, wie das Schiff ächzt. Alle sind tot. Was ist denn mit uns los? Was meinst du? Tut so, als wäre Voss sein Vorgesetzter. Ich friere. Sprecht leiser. Як добра, што яны кампаньёнаў не бачаць. Was war das? Alles gut. Ist verdammt kalt. War wahrscheinlich nichts. Diese Soldaten. Acht gegen hier. Was? Всё? Здаецца. Всё. Ладно, нет, там еще один был, ну ладно. Паперка, пачуў, што ты з Менска. Ну так, а што? Harsh Climb, New Orders. 5 мая 37 года. Их отправили до Перу. Суперсекретная экспедиция. Штось знайшлі у гарах Паўночнай, ой, Паўдзённай Амерыкі. Чалавек, які піша в эту нотатку, піша, што хацеў бы адтуль айдалаў прывезці назад. Калі мы павярнемся на бацькаўшчыну, я паразмаўляю з кузінаю з музея аб коштах. Калі мне павязе, я змагу іх яму прадаць і набыць маленькі домик у вёске. Пора спать завтра зранку What kind of важная experiment праца. calls for a battleship in the Pacific? Мгм. Што за эксперымент, якому патрэбен ваенны карабель у акіяне? Ja, wir müssen die Steine, hinter denen wir her sind, für Зараз unglaublich я его wichtig забью halten, и wenn sie dafür почитаю ein эту solches нотатку. Schiff opfern. Нядаўна пайшлі там руіна, занадта высокія будынкі. Ну і розныя раёны. Вось. Ну так, цэнтр непрыемны мне таксама. Мы ў пастке, гэта кашмар. Мы замерзаем, нечага жраць. Вось як гэта здарылась. Адкусьці свет, якой гэта аслепляючы па адчуванням, як быццам карабель упаў кудысьці. Потым крэш. Большасць працаўнікоў на верхніх палубах была забіта у момант памерла, калі карабель у гэтую у гору выразаўся. Ім повезло. Все крычаць, хаос. Я бачыў эсэсаўца гауптштурмфюрера Энгеля, якой бежаў праз карабель. Ён бежаў за той італьянскай жанчынай. Я спрабавала яго спаймаць і выведаць усю праўду, но ён мяне вырубіў, ну, або адштурхнуў. Што яму было патрэбна ад той жанчыны? Ніхто з нас не сказаў нават, чаму яна была там, была тут з намі. Што здарылась і як мы тут апрануліся? Я хочу задакументаваць, што людзі. І всё скончылась. They had no idea what they were signing up for. Так, яны не ведалі, куды яны, што яны робяць увогуле. Komisch. Mist. Nicht lustig. Never seen an anchor chain this close before. Так, можна наверх, а можна тут униз спуститься. Мне цікава, што ўнізе. This big chain is in the way. Жахлівікі. Та-та-та-та-та. They'd never believe me if I told them where I found it. Perfect. Just one more. Яшчэ адзін. Watch out! You okay? I'm fine. Let's keep moving. Навошта я сюды стрыбнула? Don't fall down! I'll try! Be careful! Your turn! You can do it! А, яна ўжо. Окей. We made it. Let's keep going. Der Stein М? They see you. Hide. Was jetzt? Aufgepasst. Mist! Hier ist einer K.O. Der hat ihn erwischt! Jetzt hab ich dich! Не? Ты мяне не бачыш? Es ist so kalt. Didn't stand a chance. Achtung auf dem Eis. Was zum? Von wem? Alle sind tot. Да. Я не ведаю, чаму ён вдруг мне гэта. Achtung auf dem Eis. Don't let them see you. Das ist seltsam. There's probably a Nazi. They're gonna Ist da jemand? Ist wohl nichts. Никого. Документ. Та-та-та-та-та. Побережье Перу, 50 километров от Лимы. Вось гэты эсэсавец Энгель. О! Мэты эксперыменту паглядзець, ели якія-небудзь сілы вялікага кола, артэфакта каменьчыка, кола каменя, якой знайшлі ў Мачу-Пікчу в экспедыцыі 37 года. Угу. Прысутнічаюць я, доктор Лора Ламбардзі, капітан Конрад Альтрікер, ну і астатняя каманда КМС Кумец. Эсэсавец штармбанфюрер Эмерих ВОЗ назірае за эксперыментам з суседняга карабля з іншай камандай экспедыцыйнай. Все собрались у каменя, якой мы поместили на пьедестал. Доктор Ламбардзі зноў гаворыць супраць таго, як каб гэты эксперымент так праводзілі, ссылаясь на спекулятыўную прыроду таго, ну, яе перакладу і тое, што ім не хапае тэарэтычнага разумення патэнцыяльных рызыкаў. Яна лічыць эксперымент бессэнсоўным, не бессэнсоўным, а вельмі рысковым і небяспечным. Капітан нагадвае доктару Ламбардзе, што гэта проста камень і не траціць час. І наступны пагражае ёй, што ёй патрэбна будзе тады отвечать перад ВОСам, калі яна не будзе слушаться прыказаў, загаду. Яна ўсё ж таки пагаджаецца. Яна бярэ камень у сваю левую руку, трымае яго і пачынае, і хутчэй усяго, гаварыць вось гэтыя словы, які мы Your там sister's гаварылі. Expertise in Adamic was a crucial part of the experiment. In what way? I don't understand. I'm not sure. Let's keep looking. Цікава, навошта тады гэтую комнату тут зрабілі, але ёй нічога няма. Ага. Maybe I will never understand why Laura was here. But at least I can try to stop Voss from getting the stone. Офицерская. Dead Nazis. Вот капитанский Which one is the captain? ёкна. Captain isn't here. These are his officers. Капітана тут няма, гэта яго афіцэры. Журнал капітана. Has to be something in here. Ну, Бог ведае дзе. Так, Бог адзіны, хто ведае, што мы тут. Пасля таго, што здарылась. Та-та-та-та-та-та. Я бежаў за доктарам Ламбардзі і забраў камень у яе. Я зразумеў, што гэты камень належыць нашай бацькаўшчыне, мы павінны яго абараняць. What's this? Я вырашыў зачыніць сябе ў сейфе ну, у сейфавай кімнаце разам з камнем. Я паспрабую паўтарыць тое, што гэта жанчына зрабіла, ну, каб гэты же івент стрыгерыць. Малю, што гэта спрацуе, но калі не, гэта месседж камандзе, якая нас будзе ратаваць. Has to be something in here. Я запісаў код, якой адчыніць дзвер сейфа, вы знойдзеце яго, вы будзеце ведаць, што з ім рабіць. Калі я памру, вы мяне знайдзеце і павернеце 100 как камень фюреру і скажаце яму, што я аддаў сваё жыццё, каб яго абараніць. Слава рейху, слава фюреру. Captain locked himself in a safe room behind that door with the stone. Вось яно. Okay, let's open it. Well, first we need to find the right combination. Шифры. Прабачце. Таблица кодов. Так, пачакайце. Гэта тады сюды трэба. Да, отойди. Гэта сюды, гэта апошняе. Да, отойди. Гэта сюды. Так. Так. Мы тады павінны зараз. Йотун зараз, гэта капітанскі код. Йогм. Блин. Йогм, Йогм. А, не, все правильно. А як його перевернуть? Ось. Я не разумею, як гэта працуе. Вось я хачу вось гэта, і якое гэта будзе тады код. Блуд. Да. Блуд, потым дан. Блуд гэта 3, 6, 6, 6. Дан 0, 6, 5, 9. Паспрабуем. 3, 6, 6, 6. А, Well, Okay. that wasn't too hard. Let's see what's inside. Usually there's a secret passage from the safe room to the conning tower. Звычайна з сейфавых комнат есть таемныя праходы у Must be вежу the statue they found in камунікацыйную. Machu Picchu. The stone would have been hidden inside. Статую, якую яны знайшлі в Мачу-Пікчу. Come on! Всё гэта дзеля камня. Камень. What's that in his hands? I think we found it. А, все, нічого нема. Добренько. What does it say? I'm not quite sure. It's hard to Аб чым тут гаворыцца? Я не ўпэўнены, мабыць, зямля, штосьці. What was that? Што гэта было? Nazi. Нацысты. We'd better hide. Нам трэба хавацца. Jones! Джонс. Hey, tu! Ciao. Гранаты. I am surprised, Dr. Jones. Такой сюрприз, Voss доктор told me you were Джонс. dead. Вос сказал, что Oh, вы yeah? померли. Так. I wonder what else he lied to you about. Hands behind your Сказав, head. мне шею он соврал. Руки за голову. За голову. Where's the stone, you American rat? Где камень, американский подсок. Stone? Камень? What stone? Які камень? Have you ever heard of Höhenangst? Чул об Fear of heights. Höhenangst. Yes! Страх высоты. And I have it. And still, І у меня ён I є. endured this dreadful mountain even if my mind was screaming every step of the way. І я сюди залез, нават калі narrow-minded мой розум, Americans will never understand! калі мой розум орал кожны крок повернуть назад. З-за аднаго канцэпта, які вы, амерыканцы, ніколі не зразумееце. Well, please. Ну, просвети меня. Enlighten me. Devotion. Total and Долг. Absolute devotion to the fatherland. Полное посвящение себе бацькаўшчыне. Now, what of the American? Зараз. What is his duty? His Так што пра амерыканца? Lebensinhalt. Пра звычайнага purpose. амерыканца. What is it? У чым яго долг? У чым яго Hamburgers and picture мэта ў shows? жыцці? Гамбургі, You have no гамбургеры і history, no nation, карцінкі? no leader. Шоу. What you have У вас няма гісторыі, is your няма stupid нацыі, American няма cartoons. лідара. Толькі ўсё, што ў вас є, гэта глупыя амерыканскія мульцікі. You laugh and dance, celebrating your own idiocy and drinking the piss you call beer. Вы смяецеся, танцуеце і Fire for the devoted men of the п'еце гэтую мачу, якую вы завяце півам. Overcome any fear. To build a kingdom lasting a thousand years. А мы тут будуем When you have каралеўства, devotion, якое тысячы гадоў You can працягнем. withstand anything. It makes me invincible. Калі ты так аддадзены чамусьці, гэта робіць цябе неуязвимым. Now! Can't give you what I don't have. Аддай мне камень зараз, у мяне яго няма. Shall search your corpse to make sure! Я абышчу Wait, твой wait. труп. I have the stone. I have it. Пачакай, пачакай, у мяне є камень, вось ён. Give me the stone. Bitte. Прошу. Аддай. Bitte, аддай камень. Gina, Джина, не. Hilfe! Дапамажыце. We gotta get out of here. Нам трэба адсюль валіць. The stone! The stone! Камень, камень. Gina! Haltet sie auf! Erschießt! Спыніце яе. Прыстрэліце яе. Hab dich. Сюды? Shove off! Что, где? А, Oh, come on! куды я? Hurry! Я не ведаю. А, всё, ведаю. Так, поднимаем якоры. Tina! Grab on! Up your gear! Gina, I'm all out of ideas. Джина, у меня скончились идеи. What if it was the stone that brought the ship here? Мабыць, гэта камень, ён сюды карабель і прынёс. Ён складвае землю, калі ты гаворыш слова. Let me see the stone. Дай пагляджу. We have to do something. Мы павінны штосьці зрабіць. Think. Think. Ich schaff das. Ich schaff alles! Ich bin unbesiegbar. Earth. Earth splitter. Earth. But sun. It's Adamic. We have to say the word in Adamic! Hatzalaim! Гарбата — залаты дракон. Gina? Where's the stone? Джина, дзе камень? I told you. Я ж сказала тебе, Invincible! я неуязвим. Congratulations. Віншую. Gina? Jones? Jones! I found the stone. You keep it safe. Трымай яго ў бяспеке. We gotta get out of here. Мы павінны адсюль зваліць. Выбрацца. I don't understand what just happened. mountains just moments ago. There's something about that stone. But how could a stone? I don't know. But it's obviously very dangerous. How did we get here? It must have been the stone. I spoke the word, written in Adamic, and it folded the earth. Folded the earth. I think I see a way out. We are in the middle of a party. Where are we? Посеред Aim high! And those Чайкіта. are Japanese warplanes! Мы чыталі ў пачатку гульні пра гэта, што японцы бомбяць Шанхай. Mio Dio. This is really, really, really bad. You think so? Where are we going, John? We gotta get off the streets! Keep your head down! На кансолі? Не, на ПК. З вінтами проста. We have to get away from here, Jones. What, no sightseeing? Europe is already a powder keg. If this conflict spreads, it could spark another world war. Let's just focus on not dying. I wrote an article on the Japanese invasion. Look! Japanese bombers! Come on! Японские бомбардировщики. Що? Why'd you have to do that? Where to now? Looks like we have to climb. They're not giving up the city without a fight. А тут что? Let me see here. Паперка. Угу, пра прывіда якогасьці. At least one of my students can read this. What are we doing, Jones? Trying to find Што a мы way тут out. робім? In one piece. Wait. Come look at this. Опа. Come Learn over something here. from this one. Look where I'm pointing. It's a plane. I can fly that thing. You can fly? I know it's a long shot, but do you have another idea? That wasn't an answer. Яна I need to check if the engine можа works first. кіраваць All right, I guess we have a plan. Самалётам. І мы хотим вось той самалёт взять і улететь на ім, як я зразумела. Now what? Не выходзі на вуліцу, пойду я. Так, добра іх Maybe you выхаду can на use your whip to вуліцу. put down that sign. It'll be like a bridge. Good thinking. Thank you, Professor. Let's keep moving. Нічога. We need to get to the other side! Нам Easier трэба на said than той done. бок. Follow me. Давай за мной. Are you okay? I'm all right. I'll find a way back up. Be careful! Are you all right, Jones? Time of my life. You made it! Let's get out of here. У вас есть самолет. Ой. А тут нічога няма? Ладно, нічога. Sì, grazie a Dio. It's working! We need to get it straight or we can't take off! There! Yeah, Gina, pull up! I'm trying! I don't want you to Jason? die! I don't either! I think we made it! Spoke too soon. О, Something tells me these guys aren't friendly. Oh! What happened? They got us. Keep the plane straight or I can't shoot! Okay! No! Fly in a zigzag pattern so they can't hit us! Make up your mind! I think we lost them. Oh! Thank God! Never mind! Не-не-не-не-не-не. Вау. Lao Che will be happy. Who? An old friend. Лучше Maybe you could будем, introduce me while we're here. будем Sure. рад. We can stop by for a О, coffee. Мой стары сябар. Яна такая, мабыць, пазнаёміш? Ага, конечно, зараз спынімся на кофе. На каву. Я расстреливаю японцев. Дзе, мабыць, гэта і кітайцы. Losing altitude! I'll get us a new plane! Don't crash! Thanks for the advice! What are you doing, Jones? Are you crazy? Just hold the plane still! Put it on! Out of my way, pal! Dina! Jones! Get in! Ну, так, гэта хоць будзе больш запраўлены. Trying! Ну, конечно, супер реалістычна. Гэта японскі. Мы супраць японцаў воевали. Do you hear with this? You're hurt. У тебя рана. Here. Вось. Thank you. Дзякую. I still don't know how this rock would bring us halfway across the world. Усё яшчэ не ведаю, як Only thing I know гэты is камень нас праз no one can ever паўсвету use those перакінуў. stones again. Адзінае, што я ведаю, што What's your theory, ніхто не Professor? павінен зноў гэта Think выкарыстоўваць. about it. Якая твоя Nazis тэорыя, use them, they end прафесар? up on the top Падумай of a аб mountain. гэтым. We use them, and we end up dodging bullets and bombs in a war zone. I've seen what happens when mortals mess with this kind of power. Падумай аб гэтым. Нацысты выкарыстоўвалі Doesn't end well. гэта і апранулись на вяршыні гары. Мы выкарысталі і Look, I can тут пасярэдзіне вайны. drop you off at the nearest harbor. Гэта Maybe добра не catch a boat to скончыцца. Italy. I'm not going anywhere, Jones. О, ён такой: «Давай я цябе высажу, ты ў Італію зараз хуценька уплывеш». Яна такая: «Не, я Alright. цябе не залішаю». Ён такой: «Окей». Where are the other stones? Дзе іншыя камні? Well, the nearest site on the Great Circle would be Sukhothai, deep inside the jungles of Siam. Наступная кропка But what if вялікага Voss кола has already гэта Сукатай у джунглях Not a Саяма. chance. А што None of калі the вас ужо relics in the там? Vatican treasure chamber came from Sukhothai. Ужо It's быў got to там. be there. Он такой: «Не». What are we waiting for then? У Ватикане не было ни одной By the way, реликвии that was з some nice flying Саяма. back there. Калі Yeah. чаго мы чакаем? Ён такой: «Ну ты I добра don't там suppose you кіравала». know how to fly this thing, do you? Мабыць, ты нам ведаеш, як Excuse me? гэтым кіраваць? Nothing. Прабач? Не, нічога. Just might have a little trouble with the landing, that's all. Просто у меня могут быть проблемы на посадке. We should talk to the locals. Yes, but we have to earn their trust. I don't think the people here are very happy with all this fascisti around. Oh, even I'm starving. That's all I got left. Do you want some? Yes, please. Я вельмі хочу есть. Вось у Ну, меня знаешь, что засталось. Хочешь? It's like you could Ой, use this more than I вітаю, could. сябр. Тебе таксама бачна, што хочацца. І тебе больш патрэбна, Traveling чым through мне. the Siam jungle at night is not a very good idea. Ноччу ў джунглях падарожнічаць — гэта дрэнная ідэя. О, вось гэта выглядае як атэль. I'll get us rooms. Hey, Пайду знайду комнаты. Just keep a low profile. Ну, хай толькі не высоўвайся. Я такая: «Окей». How about you? Think they А got a што phone in наконт that place? цябе? Думаеш, у іх є тэлефон? I should call Marcus. Мне трэба патэлефанаваць Маркусу. Pensavo la gente del posto fosse più amichevole. Hai sentito di Enzo? Qualcuno l'ha capito. Баракі какие-то. Oh, it'll be a nice parting gift. Se ne occuperà Voss, vedrai. Crocco è un rammollito. Ma ti senti? Vieni a terra lì, rischi di perdere. О, рэцэпт том-яма. Тын-тын-тын-тын-тын-тын-тын. Вось каму трэба, трымайце. Ooh, sounds spicy. I like spicy. Ой, так, ён вельмі востры, калі. Прыгатован па іх вось гэтым рэцэптам мясцовым. What's this? Чуткі аб археалагічных, аб тым, што варуюць археалагічныя знаходкі. А, наадварот, што археалагічную экспедыцыю абвінавачваюць в том, што яны варуюць у руінах Шукатай. Сведкі гавораць аб тым, што салдаты, якія падарожнічаюць разам з экспедыцыяй, што салдаты варуюць. І мы якраз чыталі на гэтым лодке, што карабле, што яны якраз вось так і робляць, вывозяць іх у Европу. Гэта экспедыцыя была послана італьянскім вялікім лідарам Беніто Мусаліні в обмен на веды, якія будуць полезны абоім краінам. Мы павінны гардзіцца тым, што наша гісторыя — гэта такая глобальная, ну, глобальна все её цікавяцца. Вось. Boss Яна can do важна. whatever he likes as long as the general gets paid. Так, што тут яшчэ тады чэкнуць, што у нас тут? О, хуценька Sounds револьвер interesting. перезаряжать. Ладненько, пойдем. І спачатку я вось тут вось чекну, што у нас тут. А, другі ўход. Окей. สวัสดีค่ะ พวกมันมากันเยอะ พวกเราสู้มันไม่ไหวหรอก พวกเราเคยสู้พวกมันได้ О, молочный хлеб. Let me see here. Дажджы трапічныя, якія все там затапліваюць, все Monsoon гэтыя. season hit hard. Паўстанцы атакуюць археалагічную экспедыцыю. Ну і салдаты там, каб абараніць At least the people are fighting навукоўцаў. Back. Bonjour? I saw a telephone over there. Ага, Good, там thanks. телефон є. А, угу, бачу. Operator มีอะไรให้ฉันช่วยไหม Yes, operator, I'd like to place an international call, please. Угу. Ну, мне, пожалуйста, міжнародний звонок. Marcus, did you find the page? Маркус знайшов сторонку. Так, ти був прав, Індіана. Є легенди по потерянным зігураті у гэтых джунглях, но яны Must не be busy. точні. I'll come back. Нават калі гэта бы That's what I thought, існавала, but тут канкрэтнай лакацыі няма. How's your friend? На рэцэпцыі нікаго няма. No, of Хто course not. гэта? Marcus, don't be ridiculous. Ой, ты што, сустрэў I've just жанчыну? done it. Не, Маркус. Ідзі яшчэ там, пазаві кагосьці. You still there, Marcus? Ты там, Маркус? Индиана, я повинен тебе кое-что сказать. Well, what is it? Что? Адміністрацыя колледжа. Яны вырашылі цябе звольніць. They're Секунду. gonna fire me? Мяне звольняць? Я ж сказала, что пасярэдзіне семестра, калі ты Маркус. убежишь, тебе We can't stop гэта не now. спадабаецца там нікому. Маркус, мы не можам Committed. зараз спыніцца. Я павінен Do гэта you скончыць. mind? Прабачце мяне. Дзе камні? Hello, Lucas. Вітаю, Лукас. Why don't you ask Voss? He's the one who Чаму не took her from the запытаеш Vatican, Вос? not Ён me. іх забраў з Ватикана, не я. Апошні шанец уйсці. Sawadika. Thank you so Жыццё much. Very helpful. Жыццё гэта скарб, нават тваё. Гэта пагроза. Гэта не пагроза, а гэта Jones. What happened? дапамога тебе. You're quiet as a sheep. Жон, што тут здарылась? Ты белы, як So, іх проста. it's nothing. Нічога. Well, it took me a while, but I finally got us some rooms. Гэта было цяжка, но я нам Джон. зняла кімнату. Кімнаты. Джонс. Here's the key to your room. Вось ключ да тваей. See you in the morning. Пабачымся ўранку. Найдите покой номер 4. 2. 4 мой. Так, мабыць, яе будзе. Ну, тут такая дверь, яна не абараніць, калі што, ну ладно. Старонка журнала. А, нават не журнала, а дзённіка чыюсьці, хто сюды прыехаў. Патрэбна было змяніць пейзаж з універсітэта. О, гэта чалавек па крокам прынца Вджіравду падарожнічаў. І таксама па руінам Сукхотая шукаў штосьці. Ну, ён вырас у гэтай краіне, но пакуль ён не прачытаў гісторыю of an excursion to the cities of King, гісторыю экскурсіі. У гарады караля Руанга. Ён не разумеў, як багата там яшчэ гісторыі трэба адчыніць. Арігана, а Арігана тут є? Ты не ў той чат пытаеш. Люся. Тын-тын-тын. Знайшоў гэту цудоўную фатаграфію ў універсітэцкай бібліятэке, магчыма. Та-та-та-та-та-та. Магчыма, гэта з арыгінальнай экспедыцыі 4 снежня 1907 года. Цікава, гэта оксфордскі яго ну, яго оксфордскія вывучэння яго сюды накіравалі. Завтра я поеду, паплыву па раке. Я ўжо набыў падарункі для дзядзькі. Адчуваецца добра павярнуцца. Цікава, елі тут стары домик на дрэве. Мабыць, я змагу яго выкарыстоўваць як базу для сваёй працы. Been to that university plenty of times before. Так, ну тут відавочна там, карацей, дырка за гэтай картынай. Это прям. Don't you love rain? А ты не It любіш washes everything дождж? clean. Ён все начисто вымывае. Gina. I'm sorry about Laura. Джина, прабач, што так здарылась з Лаурай, з Лорай. I don't know what I'll do if we get through this. Я не ведаю, што рабіць пасля Can't go back to гэтага. my normal life. Я не магу павярнуцца да звычайнага жыцця. What about you? А што Why you наконт like цябе? Што будзеш рабіць? Start looking for a new job, I guess. Ну, пачну шукаць новую працу, хутчэй усяго. Any family? А родныя? She Яна She? Яна? Didn't work out. У нас не срослось. I was. Я She said I was too busy chasing the past. Яна сказала, што я слишком занят пагоняй за мінулым. You know, Не выконваў свае абяцанкі. fixing the porch. Ведаеш, звычайная бытавуха, як Fancy пачыніць Well, I can see how you could Хату. Drive a woman away. Сніданкі. Ну, я бачу, For what it's worth. каму што гэта можа не спадабацца. When we first met, I thought you were a heartless grave robber. Насамрэч, калі мы сапраўды упершыню сустрэліся, я подумала, што ты бессердечный расхититель гробниц. А што ты думаеш зараз? But I was wrong. Што я памылялась? You do have a heart. У тебя есть сердце. So just a grave robber then. Тады просто расхититель гробниц, так? We all have our weaknesses. У нас у всех є слабості. What's happening? We have to get out of here. I Що need там you to здарилось? Ми повинні отсюль збігчи, обиратися. Вітаю, Арігана. We can help. Яны атакуюць отель. Мы можам дапамагчы. Ой, тут гэтыя паўстанцы. No problem. У нас тут шутан якийсь почався. Non fermiamoci! ระวังปืนก่อน หาที่หลบเร็ว There's a way out through the storage room, but it's locked. I'll look for a key. Ключ? Right there. Дзе ключ? Якой ключ? Hurry, go! We're out of time! Go, go! Quanti ce ne sono? Та блін. There's too many keys, Gina! Not the Прикольно. right key! I can't find the damn key! Okay, I've picked the lock. Someone cover me! I'm coming, Gina! А дзе моя стрэльба? Basta Ось così! яна. Date fuoco all'hotel! My hands are shaking! You can do it! Stay focused! Я... Yes! It's open! Давай, давай, давай. We have to go! We have a boat. Follow me. That was close. Ci penseranno le fiamme a loro! A boat. Are we going out on the river? That is correct. Or you prefer to swim? No. ขอบคุณครับ Дзякую за You know дапамогу. our language. Ведаеш I нашу know enough to мову? get me into trouble. Now, why are Ведаю your soldiers дастаткова, каб fighting fascists? у праблемы. We fight anyone who tries to steal our country's heritage. But who allowed them to enter into the country? A general who is an admirer of Mussolini. An arrogant German archaeologist made a deal with him. Voss. Ну, карацей, You know him? класічна гэта местнае насельніцтва, I know якое of him. змагаецца, каб не разграблялі Relax. іх краіну. We're on your side. Ну і генерал зрабіў сделку з Муссаліні і дапусціў нацыстаў сюды. Ну, окей, добрага Дон Старого цябе, Люся. I am Pailin Chalat Phukalum. Я Пайлін Who are you? Шалат My name is Ginetta Пухалямбунд. Lombardi. Хто вы? And this is Джанета Dr. Indiana Ламбардзі Jones. і доктар Індіана Doctor Джонс. what? Доктар чаго? I'm an archaeologist. Археолог. Another one. Яшчэ I'm not адзін. like Voss, Я не такі, як Вос. but I know what he wants. Но ведаю, чаго ён And I know хоча. how to stop him from getting it. І я ведаю, як яго спыніць. ฉันรู้สึกเป็นเกียรติกับการมาเยือนของท่าน ฉันอยากจะมอบที่พักในกระท่อมตกปลาแห่งนี้ ที่อยู่ริมแม่น้ำที่สวยงามของเราให้กับท่านและเพื่อนร่วมเดินทาง Was hat er gesagt? Der Dorf tastet mit der Unterkunft. У вас Eine тут Hütte am Fluss an. Sagen Sie ihm, wir sind hier nur für einen kurzen Besuch. Vielleicht das nächste Mal. Die Rebellen haben eine beträchtliche Menge unserer Präsente an den General zerstört. Einer von ihnen wurde gestern Abend in ihrem Dorf gesichtet. โอ้ยก็บอกไปแล้วว่าที่เนี่ยไม่มีกบฏ เพราะถ้ามีใครเห็นน่ะฉันก็คงจะแจ้งไปแล้ว Ich suche in Sukhothai. Sukhothai! Nach etwas sehr Wichtigem und diese Rebellen, verstehen Sie mich, Rebellen! Behindern meine Ausgrabung. Wir verschwinden erst, wenn Sie im Zaum halten. Haben Sie mich verstanden? พวกเราก็แค่อยากจะใช้ชีวิตอย่างสันติ ปัญญาชนอย่างท่าน ก็น่าจะเข้าใจได้ดี Nun gut. Einen schönen Abend noch. Schauen Sie diesem Teemenschen von meiner zu. เดี๋ยวก่อน ขึ้นมากันได้แล้วไพลินอะ เรามาแล้วค่ะลุง มากับใครเนี่ย เพื่อนค่ะ พวกเขาออกมาช่วยเรา О, гэта яе дзядзька Паўлін, якой вось там вас เอาเรือมา да นี่สิ сябе прытуліў. ยุติการโจมตีได้แล้วไพลิน Пайлін. มันอันตราย Больш เกินไป ніякіх атак. Гэта вельмі небяспечна. ก็ได้ค่ะลุงสุนันท์ Добра, дзядзька Сунан. You all right? Усё добра? I think so. Так думаю. Думаю, да. Would you like some tea? А не Please. хотите I would гарбаты? love some tea. Ого, з You радасцю. coming, Dr. Jones? Ідзеце, доктар Джонс? Yes. I'll just be a moment. На секунду. Come to ลุงสุนันท์ hut whenever you're ready. And let's discuss what you know. Калі будзеце гатовы, прыходзіце да нас, Fine. і мы все обо всем паразмаўляем. Я вас знайду. Вёска. ค่ะ ฉันนึกว่าวันนี้ Come on, เราจะไม่ได้ let's ไป go ตกปลา inside. ตอนกลางคืนแล้วซะอีก ตกปลาใต้แสงจันทร์มันดีมากเลยนะ Пойдем. ทุกอย่างดูสงบไปหมด สวัสดีครับลุงสุนันท์ สวัสดี ขอต้อนรับสู่บ้านของฉัน One question, Dr. Jones. What makes you any different from Voss? You are both here to steal our Адно cultural пытанне, доктар heritage. Джонс. Чым вы адрозніваецесь ад вас? Вы оба тут, каб скрасць нашу культурную I have the greatest respect for your культурную culture and its спадчыну. History. I even teach a course about the Siamese Я тут kingdom нічога and its вараваць не artifacts. буду. Я паважаю вашу культуру, я нават вывучаю сваім студэнтам, It is a weapon наставляю of war. аб вашай культуры. He will do anything Культуры. to get it. วอส คือฆาตกรจอมลวงโลก เราจะช่วยคุณ เพื่อขัดขวางไม่ให้เขาสำเร็จ Вас лжец і забойца, і мы падумаем аб тым, каб He says дапамагчы he вам. May help us, but there's a catch. คุณจะต้องพิสูจน์ตัวเองซะก่อน Вы спачатку เราถึงจะไว้ใจคุณได้ павінны Pisu. пацвердзіць Пісюёна, сябе каб. перад намі. Пацвердзіць як? Анаraiครับ Што гэта? โถอาถรรพ์โถที่ต้องคำสาปด้วยมนต์ดำ ภายในโถ บรรจุสิ่งที่คุณเกลียดกลัวที่สุดที่สัมผัสได้ คุณจะต้องล้วงมือลงไปในโถ เพื่อคว้าเอามันออกมาเผชิญหน้ากับสิ่งที่คุณกลัว What? Test of bravery. The jar is cursed with magic. Гэтая скрыня проклята магіяй, там будзе твой самы вялікі жах, ты должен туды руку засунуць і дастаць яго і паглядзець у вочы свайму жаху. Snakes. Змеі. ไส้หมู ทำแกงอร่อยนะ Кишка свиньи. Pork intestines for the soup. Для супа. ตอนที่ฉันยังเด็ก ฉันเคยได้ยินเรื่องของชนรุ่นแรกๆ ว่าเมื่อนานมาแล้ว Субтитры. As a boy, I heard of the first people. Хлопчыкам я чуў пра першых людзей. Векі таму яны прыбылі на вялікам судне. Sky Spirit spoke to the angel of the river, who Дух нябёс пагаварыў аб анёле ракі, якой наказвае brought шлях. clans to multiply in the riverbed. And they raised a temple of stone. Яны пабудавалі храм каменны. Inside the temple was hidden the Унутры храма быў схован, blessed pearl, была схована protected by a terrible yak. Жемчужина, From якую Yaksha, ахоўвае як. Sanskrit for giants. Хто такой якша? Хто такой як? Shunka. З санскрыта якша เว велікан. ลาที่ต้องพิสูจน์ความเป็นลูกผู้ชาย ฉันถึงออกตามหาไข่มุกศักดิ์สิทธิ์นั้น To become a man, I went in search of the blessed pearl. ฉันสอบ Каб стаць мужчынам, я пайшоў шукаць гэту жемчужину. I journeyed the marshland until I found a yak in the water. Я знайшоў яка у вадзе. และเมื่อฉันฟื้นขึ้นในวิหารลับ ยักษ์ได้พูดกับฉันด้วยภาษาดึกดำบรรพ์ It struck me over the head. I woke up in the secret temple. The Ён мне па yak spoke to me галаве in the old даў, voice, і in ancient я language. прачнуўся ў древнім храме, ён са мной пагаварыў ไข่มุกศักดิ์สิทธิ์นั้น I begged the голасам yak to see the blessed pearl. древняй мовы. Я яго прасіў ยักษ์จึงนำหีบ паказаць ที่มี мне รูปร่างคล้าย жемчужину. หอยขนาดยักษ์ออกมา The yak took pity on me Ён зжаліўся and uncovered a chest і shaped like a giant паказаў clam. скрыню ў форме вялікай What was in it? гэтай ракавіны, You said you know everything устрицы, about our culture and вялікай history. устрицы. Why don't Ты you tell гаворыш, us што what the ведаеш giant всё revealed пра to нашу Lutuna? гісторыю і культуру. Скажы мне, што Hidden inside the гігант chest was the blessed pearl. паказаў яму. Carved in it was a word in a language so old no one could read А, it. і слова якое. Вось ён гаварыў, што там I яшчэ guess была is выразка the з blessed pearl. слова. Looks something like this. І я думаю, што ваша жемчужина выглядае як гэта. คุณได้พิสูจน์ตัวเองแล้ว ดังนั้นเราจะช่วยคุณนำไข่มุกศักดิ์สิทธิ์กลับมา มันอยู่ Вы ในบึง показали, что อินเดียนาโจน вы вам можно доверять, ตาม мы вам หายักษ์ในน้ำให้ поможем. เจอ มันคอยเฝ้าอุโมงค์ลับใต้น้ำอยู่ Ён нам Какого? распавёў зараз, дзе мы Усуна. будзем шукаць гэтага яка What did he say? і гэты храм. He's gonna help us find the blessed pearl. Was any of that true? Гэта была праўда? Every good story is true in one way or another. Все гісторыі Looks like I маюць trust you, зерно Dr. праўды. Jones, so please, don't let him down. I will arrange a boat for you, but you will also need a breathing device to go through the tunnel. Pay a visit to Tong Dang in the morning and he will assist you. Уранку мы павінны будзем кудысьці схадзіць, каб дэвайс, каб дыхаць пад вадой атрымаць. You again. Зноў ты. Good morning. Добрага ранку. Пам. อ้าวผู้มาเยือนเอ๋ย เข้ามาสิ ฉันจะดูดวงให้ แค่เลือกแก้วหนึ่งในสองใบนี้มา แล้วฉันจะบอกบางอย่างเกี่ยวกับอนาคตให้ ได้ Давай золотую. ผมเอาใบนี้ เลือกได้น่าสนใจ ทุกครั้งที่การผจญภัยอันยาวนานสิ้นสุดลง คุณจะได้พบสิ่งที่กำลังตามหา ขอบคุณมากครับ ขอให้โชคดีร่ำรวยครับ เชื่อในสัญชาตญาณตัวเองเถอะครับคุณ นั่นคือจุดแข็งที่สุด Хата Інді. Вёска. Storytelling tradition เล่านิทาน strong เรื่อง in this เจ้าชายให้ village. ฟังหน่อยสิคะ เอาสิ มามา มานั่งฟังมา Ой, был бы час, я бы послухала гэтую историю, ну ладно. โอ้โห คุณครับ คุณมีกล้องด้วยนี่นา ถ้าคุณถ่ายรูปให้ผม ผมจะซื้อรูปจากคุณนะ Ой, дякую, Ворсе, за фоллоу. Портрет вяскоўца. สวัสดี Hey, ผมไม่มีทางซักคราบนี่ออกแน่ ป้าทำยังไงเสื้อผ้าถึงได้สะอาดแบบนี้เหรอครับ О, вы сюды нас, а не сюды. ก็ป้าทำมาหลายปีนะ จริง ๆ มันก็ไม่ได้ยากอะไรนะ กับผมมันยากครับ ไว้วันไหนป้าสอนผมสักวันได้ไหมครับ Best coconut soup I ever tasted, right here in Siam. เป็นยังไงบ้าง Hello? Wonder what they're cooking. Ежу гадуюць. สวัสดี Hi there. Got a good haul. เป็นยังไงบ้าง Hello? Gotta get a better view. Always fascinating watch the masters at play. ก็ดุเดือดเกินไปนะ ก่อนที่เล่นกันนี่ ผมต้องกินของป้าให้ได้นี่นา Let's see here. Пра метад таго, як ён, як яны руіны датавалі. Тын-тын. Багамі там бла. A warrior Но temple hidden in Wat Si Sawai. местнае грамадства яны не вельмі добра адносілись да мясцовых жыхароў. ไม่ใช่สักนิด เธอถามว่าพวกคนนอกทำอะไรคุณบ้าง พวกมันไม่ให้เกียรติกันเลย แต่ก็ไม่ได้ทำอะไร Have been survived, but they have no respect. แล้วทางการไม่ทำ Это อะไรเลยเหรอ Полина. ไม่เลย ไม่นะ The general's influence is too great. สวัสดี Hi there. Thank you. If you are done with your interview, I will go now, Miss Lombardi. Oh, no, please call me Gina. These people don't deserve to be terrorized by Voss. Ага, вось яны тут былі. А дэвайс жа мне трэба спачатку знайсці, не? แค่นี้ไม่พอหรอกอาจารย์พูดถูก That's not a good angle. First the flood, then the fascists. Tough conditions. О, тут я таксама магу Anything I can пагаварыць. help you with? You are Dr. Jones, yes? Pylon told me about you. Tell me, Doctor, are you familiar with Professor Fleming's work with mold broth filtrate? Sorry, not that kind of doctor. Oh. What are you working on? I'm trying to replicate the professor's work and cultivate my own medicine. After the floods happened last month, many people have fallen ill with bacterial infections, and I just don't have the medicine to help them. Listen, if I were to find some medicine, would you accept it? As a gift, of course. Yes, Doctor. I would be eternally grateful. Пасля Індыяны будзе дота? Не. Доты на гэтым канале не будзе ніколі. I hope one day the people of this village trust me. I'm only here to help after all. Hey. Hi there. มีใครเห็นขโมยบ้างไหม อ้าว คุณเจอลังปลาฉันแล้ว จ้ามะม่วง นะคะ Я не ведала, што тут трэба яго, ну. เป็นยังไงบ้าง Hello? There we go. Рыбны рынок. Цяпер гэта мой улюблены канал, дзякуй. Гэта мой. Чаму? Што яго зрабіла тваім улюбленым? Your boat is ready, Dr. Jones. สวัสดี Hey. Ладно, поплыли. Ніколі не будзе дота, сэрца куплена. Ой. Окей. Домовились. Jones! Jones! I got you. I got you. Easy. You're okay. I don't feel safe. Not surrounded by water. А, яна Собі боится як правда? воды. Can't swim, okay? І яна не ўмее О. плаваць. Oh. Окей, будзем ведаць. We all have our weaknesses. You just take it easy. У всех есть свои минусы. Pretty sure I can handle this myself. Осторожно просто будь, я ўсё зраблю. Yeah. You good? Yes. Okay. Let's find this yak in the water. Давай знойдзем гэтага яка ў вадзе. Ну, а мне ж дэвайс яшчэ трэба было знайсці, не? Можна выходзіць. Ну, я тут, кажись, уже была. Я не... А, не, нормалёво. Цікава, тут штось є? Why did you come here? Just going for a swim. О, Saving this from the fascists. не зря. Гэта Мінск пасля дажджу. Гэта не міга. Так. Док, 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 док. Што гэта? О, а лодку сюды прыгнаць. Прикольно. I'll see you soon. Ой, там можна кудысьці схадзіць, ну ладно. Спачатку тут. Welcome, sir. The purveyor of breathing devices himself. Are you Tong Dang? I am Tong Dang, mister. You are the American. Pailin told me you would come. Yes, he said you had something I could use when diving. A breathing device. Yes. Wait. I believe this is what you seek. Okay, how much? For you, I will sell it for a very cheap price. Сколько? I will reserve it for you, mister. You won't miss Мне не хапляе. To Мне не bribe that хапае. general, Voss must have a reserve of gold in his camp. That's a lot of breathing devices. Окей. Мы не памецілі месца, дзе можа быць. Можа, могуць быць грошы, мы зараз туды паедзем. Want to go for a boat ride? Ой-ой-ой. І Hey, грошы Jones. дастанем. I have a mission for us. What mission is that? One of the villagers has gone missing. He was staying in an old tree house. Ну, гэта бліжэй, так што давайте спачатку гэта тады зробім. Мгм. Мы вось гэты домик на дрэве, пра які мы чыталі. There it is. The old tree house. Мгм. the sick villagers. Цисти. Loved to have one of those as a kid. Так, у дзяцінстве гэта было бы проста адвал усяго. What's this? А, племянник не памятай, каб кушаць, та-та-та-та-та. Трэба яда, каб розум працаваў добра. О, рыбныя кейкі. Рэцэпт. Too Кому much трэба. work to remember to eat. I know the feeling. Well, come on, make yourself useful, will ya? I was giving you an opportunity to impress me with your big muscles. My mistake. So, who are we looking for? While you were sleeping, Sunan told me about his nephew, Aran, who lives here. Apparently, he has an interest in history and likes to explore the ruins. And now he's gone missing. Poor kid. Wrong place, wrong time to go exploring. Listen, Pylin's rebels have seen fascists near the treehouse. What if Voss is behind his disappearance? Then Aran must have stumbled upon something important. What's important is that Sunan gets his dear nephew back. Where has he gone? Let's look around. This place is a mess. What were they looking for? Aran seems to be close to his uncle. Sunan spoke very highly of him. Hey, his board is loose. Maybe there is something underneath it. Looks like they didn't look everywhere. О, якийсь древній храм. Тин. Секундочку. Жахна. Бест-вьюверам на гэтых сайтах. Так, шо ты не гэта? Всё, забанен. Выгляжу бесплатно. Бескаштоўна. Ну, паглядзі яшчэ. Та-та-та-та, тэст. Этой храбрости я не воин. Та-та-та. Ron found a secret inside Wat Sisawai. What's that? An old shrine, not very far from here. Looks like three big prangs shaped like corn cobs. Discovered by Prince Wajiwaru in 1907. We're gonna find the kid. Butsy Sawai is our best bet. Угу. І плывем далей. А можна нацистскую гэтую форму взять? Не? Нельга? Ну ладно. Was it an exciting adventure? Блін, мне тут зараз будзе здавацца, што везде штосьці є. Де там? Там штосьці є. You can help the villagers with this. Chissà se il duce... Che succede? Cosa succede? Ti darò... Бля. А, веслом можно было. Ну ладно. Тут мы не пролезем, Watch не? where you're steering. Не. Мель. I like the name Sukhothai. Do you know what it means? Comes from Sanskrit, means dawn of happiness. That's beautiful. У нас тут щось є. Нет, это не оно. Но все равно чекнем. Not sure. It looks like the fascists are searching for something around here. Тут фашисти щось шукають. Voss thinks there could be something important here. Вос думає, що тут щось важне. Мне здаецца, мы сюды павернемся калі-небудзь. Fascists make for gullible stooges. Мне здаецца, у нас будзе штосьці з сабой, што мы зможам тут прымяніць, напрыклад. І нам адчыніцца якосьці. Так, тут не адмецілась нічога, я ўпэўнена, што тут будзе сюжэт. Або мы сюды, або сайт, карацей, тут штосьці будзе. І ворагаў няма. That could have gone badly. Ладно, паехалі далей. How old are these ruins? At least 500 years. Were they built by the people of Siam? Sukhothai was an old Khmer trade center. It was taken over by rebels and became a prosperous kingdom before it started to decline. Every empire falls, sooner or later. All right, this should be the way to Wat Si Sawai. I'll come with you. Maybe Aran is in there. Угу. Доставили No time for fun and вино. games when I'm done here. Як дзед і наказваў. Так, вось там можна. А, угу. Бутыльки. Дзед шмат наказваў, але яго ніхто не слухаў. Сам дзед. Все мы ў якосьці момант становімся дзядамі або бабкамі сваімі. Я в кустах. Нармалёва. Все нармалёва. Гадзін 5 точно є. Ma cosa? Don't let them see you. Io controllo, non si sa mai. Задолбали. Задзюбалі. Мяне бачыць, бачыць. Ты нормально так прайшла, а то просто... Так, нормально. Is that the temple? Wat Si Sawai? Three praying shaped like corn cobs. That's it. Тихо. Тут тигр є. Could be worth looking into. 24,80. Шлях тигра. А, ну виглядало, якби цим сюди можна. Ці моя зброя? Ладно. Che succede qui? Ah, mi sa che non era niente. У мяне таксама, вы ж рабы. Мне дрэнна і не відно, мы адсюль ніяк не выйдзем. Нам тут залішаецца толькі ваяваць. Aiuto, uomo a terra! Не, C'è qualcuno laggiù? But arrest, would you? You almost had it! Get down or they'll see you. Molto strano. Ah, bizzarro. Qui ce n'è una a terra! Diavolo era? Strano. Vabbè. Нічога не бачу. Non mi piace quel suono. Soldato a terra! Come on, hit me! Uno dei nostri è a terra! Soldato a terra! Ладно. А, мы отсюда уходить будем. Угу. Убегать. Знайсці Арана. Храм воина. Might be something I could pick up from this. What was this built for? Looks like a temple. Maybe a rite of passage for Khmer warriors. Угу. Храм дае права прахода хімерскім воінам. ช่วยด้วย ช่วยด้วย ผมติดอยู่ในนี้ Он тут застрял. Aran? เฮ้ยใช่ครับ นี่อารันเอง แล้วพวกคุณ Он ล่ะครับ там. Do you speak English? I'm Gina. This is Indiana Jones. Sunan sent us to help you. Oh, thank you. The foreign soldier forced me Stop to show them brother, what I I'm stuck found. here. Now I'm trapped in here. Yeah, Jing. It's all right. We'll find a way to reach you. Let's go, Jones. Stay out of trouble, kid. Усё добра, мы знойдзем, як да цябе давесці. Is this a handle? Only one way to find out. Nothing's happening. There is another handle over there. I think we need to pull them at the same time. Треба. Let's go. How do we open this door? I bet these pipes have something to do with it. Seems like whatever mechanism controls the door is powered by water. I can't just leave Gina here. Is this some kind of lift? My guess, it's hydraulic powered. The people who built this place were masterful engineers. Пробачте. Тиц, тиц, тиц. ทางนี้เลยครับ See that platform? You have to find a way to raise it. Then I can cross to the other side. Hang in there, Aran. We will find a way. It's like being inside the clock tower in Venice. I think we're inside the machinery powering all the traps in the trial above us, where Aran is. There's something back here. It's impossible to get through, though. At least for now. Let's find a way. Did the Khmer worship snakes? Well, in Hindu mythology, the Naga were a divine race of serpents who could take the form of humans. Serpent people. Real stuff of nightmares. It's fine. You can do it, Gina. Come on. Ah, you found the way! Of course. Give us a minute to raise the platform. А як? Jones? Let's take a look. Як мне гэта зрабіць? What happened to the soldiers? They were not careful. They didn't listen to my warnings. Now they are dead. เละตุ้มเป๊ะเลย Fascists never listen to reason. This should work. Do you think there's something behind that door? Never hurts to look. It opened the door. Cogwheels are moving now. I need some help. Can I get some help, Gina? Coming. Wonder what this does. Let's see what this does. It's moving! Thank you! I will meet you up ahead. This door just opened. All right. Let's see where it takes us. The cogwheels are moving now. Might have opened up a new path to Oran. Let's keep moving. Новы шлях да Арана. Do you know where we are? Going in the same direction as the trials above us. Where Iran is going. That's good. Тут? Не говорите, что мне зараз тут трэба. Это ж лес. Угу. This looks almost like an elevator. Wait here. I'll find a way to get it working. Are you alright, or have you fallen to your death? Is there a third option? The third option is that you've been eaten by one of the giant snakes from that statue. Not funny! Мой shortcut. А что тут? Are you up there? I'm here! Just hang on, I'll see if I can lower this thing down. Ah! Well, it's down. You okay? Yeah! Maybe I can climb up here. Oh, hello again. Знов? Can we open this together? I think so. Let's give it a go. Beautiful. What is this place? Could be where they controlled the trap mechanisms in the cave. It's like the backstage of a theater. Exactly. Should have watched your step, pal. What do you think this lever is for? What lever? А, Oh, look! I think I will use this bridge instead. окей. Another puzzle? Not just a puzzle. This must have powered the warrior's trail above. Двенадцать з десяти. Так. Some kind of locking mechanism for the bridge. Угу. ทางนี้เลยครับ Don't do anything reckless. We're almost there. Hold tight, Aran! Так, ну давайце вось гэта. This one goes here. What if there's a pipe over there? I'll take a look. Я немного не разумею, куды мне трэба гэтую. The water is going to one of the faucets. Your uncle Just is two very left. worried about you, Aran. Boy, been that way since I was young. I tried to say Lung Sunan. I am not 3 anymore. But he doesn't answer. You are my only nephew, Aran. How can I stop worrying? Тынь-тынь-тынь. Only one faucet left. No problem. You think hydraulic power will open that door too? Wouldn't surprise me. А, трэба тады сначала гэта. Сюды. Put you there. Need to make sure the rotation is right. Oh, look! It opened that door. That's all of them. It's moving. All right, let's get out of here. Мгм. Over here, Jones! Can you help me up? You all right? That wasn't so bad. What's that on the floor? Probably a broken lever. I think we can force our... Together. Okay. Uno, due. You found me. ขอบคุณมากครับ คุณจีน่า คุณอินเดียนาโจน So, Uncle Sunan sent you? Yeah. Do you have an interest in history? I dabble. I found a key to hidden chamber. Let me show you. Aran. Come, come. Ключ да таемнай комнаты. Так. Дзякуй старажытным людзям, што памецілі белыя фарбы, куды трэба лезці. Passed the test were allowed to enter this hidden chamber. Ну, гэта, мабыць, яшчэ памёт птушак або проста працёртасць. Таксама можа быць. Храм Шивы. This was a holy place to the people who lived here. A shrine to Shiva. How did they build this? I'll take care of this one. Як яны гэта пабудавалі? So, Aran, Your uncle. Boy, my uncle worried too much. You should really go back to him. He will be so happy to see you again. To know that you are alive and well. I will, but not yet. I must stay here for a while to study this amazing place. Павернуць да дзядзькі, но не зараз, ён хвалюецца вельмі Can't put that fire шмат. out. Trust me. Ён такой, типа, я сам все знайду. Ён такая, ну тады сам дзядзькі раскажаш, што я тут залішылася. Ну, тады все, валим. Let's know that his nephew is safe. Good try, fella. Добрая спроба. Зараз, дарэчы, хачу паглядзець, што ў нас тут будзе. Ого, інший гэты. Что ж, где лодка? Где лодка? Это не близко. Да не близко. Блин, что, назад? Не, ну я типа вызываю лодку. О, снова тигра. Тады дзесьці тут павінна штосьці быць з гэтым тиграм павязанае. Ого. Must be more to this. Пазлы хімераў. Ну, пошли. Не прокручивая эту великую, капец. О, это сюды. Вось гэта просто вось тут стаіць як влітое. О, вось тут ось прям бачыце? Стае сюды. А, гэта таксама. А гэта? Мне патрэбна яшчэ гэта. Кола угнали. Мгм. Я больш не бачу. Пытанне, верхняе таксама? Не, верхняе не рухаецца. І трэба вось гэта якімсьці чынам дастаць. Кола. Не. Вітаю в риск. Патрэбна яшчэ адна шасцерня. Сярэдняя. Let me see here. Ну, я не ведаю, дзе яе дастаць. Ладно. Я сприймаю свою поразу. Ну, тигру-то хоть я знайду. Я не знайду, ну ладно. И не хотелось. Three prangs represent the Hindu Trinity. Мне обидно, что я вось тут знайшла тигрика. А, ладно, все, они не тут. Окей. Aren't I a popular fella? Так, ну пойдем набудем гэтую. Сюды, по-моему, мне, не? Угу. Be careful. Дыхалку. วันนี้ขอให้ลูกชายมีลูกค้าเยอะ Oh, what have you been up to, Jones? Я ўсё ж таки хочу сюда таксама зганяць, потому что гэта значылось як сайд-квест добры. Так что погнали. Я не буду спыняться на кожную хату, хоть я и хочу, но не буду. Будем трымаць сябе ў руках. Ой, я хуценька просто гэтую пастравил тут адчыню. Вялікая лакацыя, тут будзе квест. Я ўпэўнена ў гэтым. Направо на... Ну ладно. Careful. Упс, лагер Воса. Excuse me. Ключ королевской армии. Штось египетское яны тут знайшлі, какой-то ключ, пошли ключ у Гизе, т-т-т-т-т. Ну, карацей, гэта воз просто тут. Даваў указания. Арыгана не гуляю, каб. Ну так, для справки. Che succede? Нічого. That'll do it. Credo di aver sentito. Уйди, уйди, уйди. Too easy. Красці золото вас, а што? Будзе цяжка зараз без уніформы. А, пайшлі. Sweet dreams, fella. Тут ходит туда-сюда один. Gotcha. Это будет наша база. Так. Come on, нельга пералезть. Я вось там прыйшла, но ён прям глядзіць. Дзе. Devono esserci così tante zanzare. My cousin. Не стреляй, не стреляй! Где крокодилы? Мне патрэбны крокодилы. Таямніца. This does not belong in Sukhothai. Статуя Ганеш. О, боже, ну. Боже, хна. Nice to meet you. Шпильня. Nighty night. Ist da jemand? Boss's Хтось driver. мамі A silent guy. пишеть. Radio frequency. Might be something for Gina. Зноў гэтыя радыочастоты. and easy. Ага, знізу чувак пачуў гэты шум. Che succede? Che strano. Нет. This sounds interesting. Чаму бы і не? What do we have here? Oh, seems like the general's patience is running out. Подкуп. Так, Ань, всё, хватит. Я вас спыняю. Дзякуй вялікі за вашу актыўнасць у чаціку. Тут няма неадэкватных, ну, точнее, є толькі немного немного уставшие, карацей, людзі, вось, якім просто трэба адпачынак. Вось і ўсё. Ну, Анна мадэратар, яна тут як бы кантралюе чацік, вось. Так што ў якімсьці сэнсе яна начальнік. Вось. Хто-нибудь ведае код ад гэтага? 050. Ой, я ўпэўнена, мабыць, код там. Ладно. Залішаем, як і ў Егіпце. А ты нам не начальник? Я не начальник. Капец. Капец. Бунт. Бунт у чатику. Я не начальник. Та ж то, що видалять нас за всіх за стріма. Гол на Сімсов, да гэта не поставила. Ну, таму што Сімсы гэта хтосьці адзін патрэбен збіраць. А калі все, гэта слишком лёгка. Тады надо не мільён, тады трэба 10 мільёнаў. Разумееш? Боже, хуна. Як адсюль зваліць? Зноў тигра. Might be something I could pick up from this. Я не ведаю, что такое клинч. Ну, а-ля трымаць, но... Это выход. Боже, на все, фастравалімся у вёску. А, блин, я так і не знайшла яго след. Ладно. Мы туда повернемся. Stay out of trouble, okay? มาซื้อปลาฉันได้จ้า สดๆในตลาดเลย สวัสดีครับ Так, спочатку здоров'я. You are too kind, Dr. Jones. Sometimes I miss my lab in Kundera. At least I knew where everything was. Потым астатняе. Well, if Sunan hooks a big one. Langkumpa Pai di Kat Lung Sunan. แล้วเขาอยู่ไหนอะ Kalam Suksa Myong Boran Lukat. Нет, я не говорила. Я сказала, что я ведаю про гэтую функцию. นันชัยอรันแน่ Ладно, после ฉัน катсцены น่าจะเป็นห่วง поговорим. มากไป หลานคนนี้เป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดของฉัน ขอบคุณมาก อินเดียนาโจน Kawana Kok Klai Nanon. Яны нават прымусілі гэтага Троя Бейкера тут вывучаць новыя мовы. Харрисон Форд нават такога не рабіў. ภาพพิมพ์อะไรเหรอครับลุง ภาพพิมพ์แกะใหม่อันโปรดของข้าน่ะเองก็ต้องรู้สิ А, там трэба было код вырашыць. По гэтаму пісьму пачакайце, пачакайце. Не. Ладно. А, зноў з ім трэба паразмаўляць. อยากฟังจะเลวอยู่ครับ เออมันเป็นเรื่องของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ครอบครัวอดอยาก เธอจึงออกไปขุดหาหัวเผือกและมันมากินเพื่อประทังชีวิต ตรงบริเวณที่ต่อมาเรียกว่าวัดสะสี ไม่ไกลจากที่นี่ ตอนนั้นฝนเริ่มตกหนัก เธอจึงเข้าไปหลบฝนอยู่ที่บริเวณปากถ้ำเธอหิวมาก หิวพอๆกับเจ้าไข่ดาวตอนนี้เลย Таксама хачу есці, дарэчы. Ён тут распавядаў гісторыю пра дзяўчынку, якая пайшла ў руіны, яна пачула เธอได้พบกับปีศาจเท่า прывіда, ดุร้าย ที่กลับ там ไม่ต้องการ знайшла ทำร้ายเธอ дэмана вельмі มันบอกกับเธอว่า старога. มันอาศัยอยู่ในถ้ำมาตลอดชีวิต Ён сказаў และอยาก ёй, จะ што ён เห็นแสงตะ заўсёды วันสั там กครั้ง жыў, ก่อนจะตาย жыў у пячоры, но ён захацеў пабачыць Соніка перад เดิ смерцю. นออกไปยังปาก Так што дзяўчынка дапамагла яму выйсці з пячоры. และแสงอาทิตย์ก็ І калі เริ่ม ён สว่าง выйшаў, พ้น дождж ขอบฟ้า спыніўся, і Соніка выйшла за хмар. ปีศาจเท่า จึงมอบตะขอเบ็ดตกปลา І ทอง демон даў คำให้แก่ яго เด็กผู้หญิง ёй คนนั้น залаты рыбны хук. นี่คือของขวัญจากวิญญาณแห่งท้องฟ้า หลังจากนั้น І сказаў ёй, гэта падарунак ад духа паветра. Ну, і што гэта насамрэч хутчэй усяго быў дух паветра, เราเป็นยังไง дух нябёс. Што เด็กผู้หญิงกลับมาที่ пасля หมู่บ้าน гэтага здарылася, дзяўчынка มีเรื่องเล่า павярнулася ў มากมายที่ вёску. เกิดขึ้นที่นี่ เหมือนกับเรื่องปีศาจเท่ากับตะขอเบ็ดตกปลาทองคำ І тут Мі багата ёсць, там далі, мод. є гісторый пра гэты залаты крюк. Угу. Дзякуй, дядька. Should take a look around Wat Sasa. Так. Maybe there's some truth to the story. Знайсці гэтую пячору, ну, паплылі. Так, якое бунт? Па-першае, я вось вам говорю, я не гаварыла, што я пастаўлю, я гаварыла, што можна паставіць. Гэта две розныя рэчы. Вось. О, мы туды можам пастрэльніцца. Окей, не сюды. Бо ты не хочаш стаміць 7, бо я стаміць 7 зараз, а можа перастаць і зрабіць адзін меншы, і хай табе на 7. Рэальна тумач. Ну, гэта жарт, гэта тое ж самае, як і ў цябе з гэтым, з павуком. Ніхто не павінен на гэта назбіраць, разумееш? Давай тады робім цябе то тогда таксама гэты на павука. О. Вось і паглядзім. Хто хутчэй не забіраць псіхалагічна. А мабыць, у мяне таксама псіхалагічныя траўмы. Не жарт, я ненавіджу павука. Ну, я рада за тебя. Ой, не. Мне сур'ёзна прям вельмі хочацца есці. Я зараз хуценька штосьці зраблю і павернуся, буду чавкаць вам у вушы. Don't wreck the boat. Що ти маніш? Не маню я нікого. Beautiful spot. Блін, тут нічого нема. Було впевнена, що тут щось є. Люсі, коли так хочеш, давай ти постримиш Сімсом. Мы все будем глядеть на другой вкладке, вось як ты. На першай будзе я не ведаю хто. Так. Это яно, гэта яно. Я хутка павярнусь. А що ты стрелки? А що вы тут бунт ладзіце? Так, все, перапынак. Так, адначасова, так, і Халка мыніць. Што у вас тут адбывалось? Oh my God, тут все гэта чытаць. Эх, мгм. Карацей, вам весело, я бачу, гэта цудова. Вось. Я рада, что все напрыканцы свялось до One Piece, и все живы, здоровы. У нас не было отписок и не было банов. Это заўсёды цудоўна. See you soon. Зноў гэтыя нацысты. О, я тут, мабыць, змагу пераплаваць. Е. Ой-ой-ой, яна скончваецца. Так, мне далей трэба. Я нічога не бачу. Думала, мне сюды. Дарэчы, тут дзесьці павінен быць fast travel. Мабыць, там ён і быў слева, ну ладно. Не ведаю, куды мне. Що? Куди? Жухна. Пройти, пройти. Ma che diavolo? Strano. Ehi, Antola! Bah, come non detto. It's a beautiful country. Генератор. Jesus! О, вялікі. Looks like he was Ніфіга. trying to get out. Я яшчэ не ела, яно вось зараз стыне ў мяне побач з гэтым. Будзе катсцэна, я такая. Whoa. What was that? Зноў гук. Huh? You're from a long time ago. Угу. Prayer wheel. Oh, it feels so good. Угу. Гэта ядовитая жаба. Нас зараз будзе глючыць? Нас уже глюча. Вау. Ну что, все готовы зноў чытаць все, что мы бачым? Ладно, мы гэта уже прочитали. Гэта якойсьці хорар тут пайшоў. Fatal Frame, штосьці такое. І калі мы зараз будзем адчыняецца ў будучым. У будучыні капец. Зачынена мінулым. Ori, this place you found, it's fascinating. What are you doing here? Я ем лапшу быстрого гадавання з варёнымі яйкамі. І все, і банан я яшчэ съела. Але так цікава. I thought the Secret Order of Giants were a part of the Vatican. Does this look like the Vatican to you? You're a long way away from home, Tonio. Далёка ён ад дому. Ну, Антоніо, ад Ватыкана. Indy, do you think you are in your college right now? I'm not sure. Edai, Henri. This is almost as bad as when you took that shell to the head. I think this letter is for you, Indiana. You're never where you were supposed to be. Маріон. О, вось Маріон, гэта яго жонка. Ты заўсёды не там, дзе ты павінен быць. Bad kitty. Look what you made me do. Плохая котка. Я знала, что там є яйца. Дякую. Плохая котка, якая гуляе по кампусу по ночам. You shouldn't be here. Ты тут не повинен быть. But Администрация this is тебе my home. звонила, но это мой дом. Then why did you run away from it? Тогда чему ты That's your отсюда problem. сбег? You're Это never твоя here when проблема. people need you. Тебе ніколи тут нема, коли ти потрібен. Гэта той момант, калі мы знайшлі яе сестру. Something's not right here. Weren't you looking for that thing? I think this looks right. Now, who left that? That's where gift from her, I think. Is Zamish. That's Adamic for rebirth. Заміж You never told me you read Adamic. Адамське перенародження. You should take a photograph of this. Треба сфотографувати. Marcus? Hey! Hello, Dr. Jones. In the Hebrew Bible, the Nephilim were fallen angels, weren't they, Dr. Jones? I suppose so. Well, clearly these giants aren't angels, and their order predates the foundation of the Christian church by who knows how long. You know nothing about me. Right now I'm looking into the disappearance of someone very dear to me. Яна зараз сказала, што нефілімы у звычайнай Бібліі гэта падшыя дэманы. А як мы зараз даведались, што іх ордзен быў заснован задалёка да станаўлення хрысціянства. The giant from Sunan's story. Гігант з гісторыі Сунан. Думаеш, яны тут хаваліся ад чагосьці ў гэтай пячоры? Мабыць, яны пужалі, былі напужаны, хаваліся ў пячоры. Вы не пагаджаецеся са мною, доктор Джонс? Just let me in, all right? We can talk. Talk, just like the old times, like when we were young. How is she doing without her sister? Як ёй справы без сястры? She's strong. Take Яна better care моцная. of her than you did the last one, Dr. Jones. Абараняйце яе лепш, чым вашу апошнюю, доктор Джонс. А то вы паплацецеся. Hello? Indy, Erin, is that you? of course I'm me. What are you doing here? I heard the college fired you. It's not fair. You made me fall in love with you, then run away when I needed you. That's what's not fair. I didn't mean. What would your father think? Don't bring him into this. You don't have a job, you don't have a marriage, you gave up everything just so you could run around with some floozy fighting Nazis. Well, you know what? Some of us have real responsibilities. Marion, listen. You're not Marion. The phone. She keeps calling me too. At her wit's end. Ugh, it'll all end in tears, Dr. Jones, mark my words. Карацей, нас зараз по телефону просто на нас гналі, што вось ты беспрацоўны, кінула адну жонку, ты нічога не можаш зрабіць. А мадэлька была. We're in that sleep of death. What dreams may come. О, Йорик, Шекспір. Вось, но мадэлька была Джины. Вось, но голас был Маріан. That's Adamic. Means to leave. Both know what that means, don't we? Окей. Нататка Эрнеста, гэта Тая цана, якую ты заплаціў. Знайдзі пакой 11 Эрнеста. Room 11. We even have a room 11. У нас не было такой комнаты. 10. А как там? Один. We are all going around in circles, repeating the same events. Yeah. Is that the truth of the great circle? That the sacred geometry goes round Гэта and round гэты and round памерлы. and round А не, and гэта again, вас. repeats upon itself. Три. Чатыры. Пяць. A very strange poster, Indiana. Modern art, I suppose. Краса і не фільм. Опера. Шесть. Why haven't I read this before? Таямніцы These вялікага guys are the кола. experts on the subject. I thought it belonged in the Восемь. Vatican, like me. I've seen this before. Drink. Don't mind if I Я do. бачыў гэта раней. Wine's gone bad. Such a waste, Henri. Віно So this is my спорчилось. blood of the covenant. Are these mine? Два, Strange thing to take a picture Три. of. Where did this photo come from? три, When did I take this? два, I don't remember this. чатыры. Два, три, три, два, чатыры. Let's try this. Just for fun. Oh, I sure hope I didn't break anything. No. Left, not right. Or was it right, not left? Wonder what this stick does. Left. Left, right. I can't tell the difference. When one door closes, another one closes. Where do you think this long and dark path will take you? Не ведаю, куды мы прыйдзем. Why did I leave this here? Нататка Джины, не потеряйся, не загубись у мінулым, Джина. I'm sorry. I know how much being a teacher meant to you. Barnett's always looking for people, right? Я ведаю. Why did you Ладно. Гэта ўжо паўтор дыялога. What are you doing up there, Indy? You're all topsy-turvy. Всё с ног на голову перевернулось. Перевернулось. Still, door 11? Where is that? Все яшчэ шукаем 11-ю дзверу. X 10. Трэба яшчэ адзінку знайсці. 11. 11. How did the Romans come to 11? V 5. 5. О, Oh, there it was. Room 11. It was there all along. What does it say? Hek Dashu. It means temple. Як Дашу. The Nephilim sure built a lot of temples, didn't they, old boy? Why do we always fall in love in the past? It hurts to lose. А. Короче, беру шляпу и убегаю. Ага. Разумела. Why do we always fall in love in the past? It hurts to lose someone. As a child. Don't you wish to be the father? I pull yourself together, old boy. Ну, можа, у рэальнасці мне здаецца. It's a story. It's supposed to be a story. Ivan Latu. The Nephilim were forced to leave their home. Так, зато Нефілімы былі павінны залішыць свой дом. Izamish. They found new life in Перерождение. Sutai. Яны знайшлі новае жыццё у Сукатане. Dashu, Храм. where they built the temple. The Hiding Stone. Схаваць камень. Hot. This here. I bet this hook would make Sunan's day. Да. Jeez Louise, my head hurts. Галава баліць. Ну, конечно. Пасля такога трыпа. You've been fighting, haven't you? Aren't I a popular fella? А так, а тут няма, что ли, фаст-травела? Be careful. Капец. Hello again. О, вось. Ой, як воно, боже. Вёска. Мгм. Oh, you are back, Dr. Jones. Не хапаем. เรื่องเล่าเก่าแก่ก็มีความเป็นจริงเหมือนกัน แล้วคุณได้เจอปีศาจไหมอินเดียนาโจน Only my own. หวัดดี สวัสดีครับลุงสุนัน Так, мне бы тут Джину знайсці, таму што яна... Ага, вось гэта маё. Моя хата, таму што яна зраду павінна быць. Мець радіо. Так, пам'ятаю, тут я була. สวัสดี Hi there. สวัสดี Hey. Do you need something? Знайсці Їка. Bye, Jones. Ну ладно, поплыли. Лучше будзе павярнуцца і там фастравельнуцца зноў сюды. І оттуда уже поехать. Мгм. Kayak in the water, like Sunan told us. He said he talked to it. It wasn't just some statue. He's a storyteller. He exaggerated. Let's just hope he spoke. Sunan mentioned a tunnel underwater. You want to take a swim, Jones? Давай под водой. You should have gone to Tong Dang's, my friend. Structure. It looks like Khmer were masters of using water to power their machinery. Ancient gear train. Most of the gears are missing. Must be part of the ancient gear train in the cave. The mechanism isn't working. I need more cogs. Я немного не разумею, куды мы яго круцім. О, вось тут разумею. Угу. Яшчэ одна. А дзе яна была? Яна ж тут дзесь была. А, вось. Мгм. That's done. Now the other side. These mechanisms are Khmer. Get it working first. Я не зразумела, што тут не так. Блин. Угу. That's both of them done. Let's try this. Jones! Wow. What's that? Gina. Jones? Gina! Oh. Stay still. I am staying still. Don't move. That was a big snake. Oops. This place gives me the heebie-jeebies. The heebie what? Didn't your friend say something about this over the telephone? Marcus? He told me it was haunted, shunned by the Khmer. I can see why. Прабачце, мне трэба дакушаць, таму што у мяне ўжо сюды не ежа. Так што вось глядзім на гэты пейзажик, я хуценька дакушаю. Так, все, працягваем. У бабкі па двары ползали. Спачуваем. Different angle. Why did they build this? I don't see any way up there. There's got to be an entrance beneath the surface. What if there is a way through one of those towers sticking up from the water? Good thinking. Let's take a look. З гэтых башен? Oh my God. What is Ага. Кіруй, кіруй. Тады зверху, мабыць. Не, не зверху. Чш-чш-чш. It's just a snake. It's just a snake. It's just a big, big snake. Так, ну тут нічога няма. Нет, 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 нет. What is that? The yak in the water, like Sunan told us. Ну, а куды тады? Хутчэй, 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 хутчэй. Тут няма, тут няма. Плыві, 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 плыві. Nice, relaxing swim. Усё добра, конечно, но я зараз. The yak in the water, like Sunan told us. Jesus! That was close. Згодна. Блізка. Didn't expect this. Вежа. Bad angle. This architecture reminds me of the cave underneath Khufu's pyramid. Яму нагадала гэта тую пячору пад пірамідай. Гэта архітэктура. Oh God. Never seen a mushroom that big. Велізарны грыб. Я не допрыгаю. Я жива? Окей, не жива. Жива? This was used in battle. Still in pretty good condition. Maybe I can use this to latch onto the whip. Механика некая. Новая. Jesus. It's just a bad dream. It's gotta be. Stacks of stone Каменная blocks covered in библиотека. script. Like a prehistoric library. Marcus won't believe this. Есть. Блин. Не ешь меня, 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 не ешь меня. Спасибо. Вітаю, Фрончик. All right. Where's that damn snake? Боже, ну. А куди мені? Туди? Раз, два, три. I know it's here. Раз. An armored war elephant. The hell happened here? Бронированный военный слон. Ой, ми тут зараз будемо, мабуть, змагатися з гэтай зміюкой. Не. Где? Huh? Let's hope that did it. Only good snake is a dead snake. Какая брудная вода. Так, працягваем наш шлях. Нет. Угу. О, дарэчы, я ж магу гэта зараз скачаць. І вось гэта вось. Гэта яе скура, яна скуру аблезла. То бок яна не водная, яна можа і так жыць. Сухопутная. А. Я чую змею. Doesn't do anything on its own. Ну, треба два чоловіка. Угу. Зрозуміла. The fall. Jones, are you all right? Yeah! Can you come get me? Stay put! I'm coming! Thank God the snake. You alright? Good work. What is this place? I'm not sure. Kinda reminds me of the cave where I found the idol of Ra. How could a cave built by the ancient Egyptians? I don't think it was built by the Egyptians. The Nephilim order. Maybe. So, the ancestors of the Vatican giant built this place and the cave underneath the Great Pyramid in Giza many thousands of years ago. It sounds impossible. Мені цікаво, що буде, коли я от сюди провалюсь. А, тепер тут вход є. Раніше його не було. Окей. Go! There, that thing's stupid. These stone pieces. They must be part of the puzzle. This statue. It's like he's guarding something. The game reveals the secret. Oh, are we playing a game, Jones? I love games. Спачатку давайце зробім вось так. У мяне тры вось гэтых часткі, больш тут няма, так? Тут мы две взяли, одна была ўжо ў дошке. Кожны раз, калі мы штосьці змяняем, яно змяняе вось гэтыя вось гэтыя. А, і калі яны все ў адным накірунку, то яны адчыняюць адну дзвер. То бок, мне трэба іх все либо туды, либо сюды. Хутчэй усяго спачатку направа. Ага, один застался. That hatch just opened. Угу. Яшчэ тры. Давай пакуль тут стаяць. Угу. Давай вось гэтыя две. Вось гэтая одна. І вось гэтая одна. Map. Succotai, perhaps. Not sure, I'll have to study it some more. This. Гэта мапа Сукатая, гэта гара, мабыць, камень. Stone. Каменьчык. It's here, Gina. Тут This Джина. map shows the way to the stone. Эта мапа показывает шлях до камня. This is great, Jones. We are ahead of Voss. Never doubted. Got it. Let's find a way out of here. What'd you do? Що ти зробила? Нічого. Knowledge is a curse. Веды, гэта праклён. Яна только смерть с собой приносит. I warned you. Я цябе папярэдзіў. You know what? You did. And darn it, you win. I'm gonna give you what you want. It's just Я right магу here. даць табе тое ж, што ты хочаш. Яно проста тут. Run. Бяжы. Run! Бяжы. Are you okay? Doing great. Вы ў парадку? Цудоўна. I will find a way down to you. Я знайду да вас шлях. Oh my God. You disturb the words. I must stop you. Tell that to the Nothril! I have seen your kind before. Relentless treasure hunters, all the same. I am nothing like Voss. You dig too deep. The earth will swallow you. It's not my first time. I know what I'm doing. Гэта не першы раз. You must not learn the secret. Ты павінен даведацца сакрэт. Васіліск сапраўды якойсьці. I need to know what the stones are for! You'll Мне трэба ведаць, для чаго гэта камні. Табе нічога не патрэбна ведаць. I'm gonna figure it out. І я ўсё даведаюся адным шляхам ці іншым. Я цябе спыню. Just keep beating you up. Я буду перамагаць цябе. You two! Гэй, вы двое. You're acting like two little schoolboys, do you know Вы that? як два маленькіх хлопчыка. Вы гэта Expecting you ведаеце? to fight. Вось і хоча, каб вы тут сварыліся. І пакуль вы тут змагаецеся адзін з адным, ён усё зараз варуе пад нашымі насамі. I must protect the Я words. павінен I must захішчаць atone for my слова. ancestors. Oh, for God's sake! Who cares? Я You are павінен both stuck in за the past. маіх And right now there is a great evil за мой spreading род throughout the раскаяцца. world. Да каму And we пофіг can на choose to гэта? fight Зараз у нас against it or each other. Зараз вялікае зло па ўсяму свету распаўсюджваецца. Мы можам адзін з адзін змагацца або супраць яго. І ён хацеў сказаць, што ў мяне няма выбару. Great distraction! I Добрая meant рэч. what I said. Я мела на ўвазе, што я Let's get сказала. out of here. Давай This place адсюль gives me the выберемся. heebie-jeebies. Тут декілька, кажуть, змій. Таму што вось яшчэ адна толькі што прям перад намі праплыла. Піраміда. Sunan could help us with the book. He knows this place better than anyone. I should talk to him after we've followed up on all our leads here in Sukhothai. Угу. Спочатку порозмовляємо з Паулін. Спочатку. Whoa! Так. Гэта вы былі. А что такое Хой 4? Гарцоверен. Цікаво. Ён нам таксама стрыміць не будзе. Так. Гуляе там, забаўляецца. Угу. Look out! Все тут мель. What was it called? The place you worked? Marshall College. Yes, that was it. Why did they fire you? Well, I guess the administration thought I should be grading papers instead of going off on expeditions like this. And what do you think? Well, I think real archaeology happens out on the field, not in books. Sounds like a good principle. Fast travel, fast travel. You've been fighting, haven't you? Aren't I a popular fella? Так, що один, що другий. Stay out of trouble, okay? สวัสดี Hi there. Sure, show me what you got. What was that? I have been trying to translate this document. Requesting demolition material for excavation site. Where did you find this? Atit found it in the possession of a team of fascists led by another archaeologist. Some blonde-haired lady who set up camp to the southwest. What's to the southwest? Nothing but rocks and trees, as far as I know. Яны там взрываюць, но ў іншым накірунку. That explosion was even bigger than the first one. What do you think they're doing? Something caught their eye and they're blasting their way to it. Digging is slow work. Delicate. Voss must be desperate. Desperate enough to destroy our country in order to get what he wants. Яны там штосьці зачапілі за штосьці і хочуць хутка там знайсці ўсё. If you intend to investigate the explosion, it's only a short boat ride to the southwest. Это недалеко. I'm sure the explosion came from the southwest. It shouldn't be difficult to locate. Welcome back. Что тут кричишь? Торгаш. Oh, what have you been up to, Jones? Так, мне сюда, по-моему. Угу. Зараз тут хутенько доплывем до квеста. Did you hear those explosions? Yeah. Highland wants me to find out what caused them. I think it came from the southwest. Юго-усход. А, не, юго-захід. О, полдень, захід. Что такое? Полузахід. Угу. Так, мы тут спынялись, но тут не было яшчэ квеста. Fascists have been setting off explosions. Hope they haven't found anything yet. They used the explosives to open this entrance. Where is everybody? Дзе яны? Вось крокі. Мерзкая. Footprints. Need to see what this does. Окей. You're a real lifesaver, pal. Вось гэта блондинка. Who are you? Паніка, Who am I? Who are you? якая іх вядзе. Don't come any closer. Take it easy, kid. Не подходите до мяне. Спокойней. Dr. Jones. Маленькая дзяўчынка. Sorry, do I know you? Доктор Джонс, пробачьте, я вас ведаю. Аніка Лунд. I was your student. Я была вашей студенткой. Oh, Oh. Right, Annika from Ой, так, Norway. Аніка з Норвегії, Швеции. Вы меня не памятаете, What happened here? Конечно, памятаю, что тут здарылось. Меня запросили на гэту экспедицию немцы. А як звали немцы? Эмерик Восс. You're in way over your head, kid. Well, that's presumptuous. As a matter of fact, I'm here to uncover the ancient secrets of this place. Class dismissed, okay? This is real archaeology, but Seeing as how we're both stuck in this mess, what do you say we work together to get ourselves out, huh? Okay. Okay. Any ideas, Professor? Let me take a look first. Should we really be starting fires? What if we damage something with historical value? Rule one of archaeology, kid. History is important, but not more important than survival. Правило номер один. Гісторыя гэтак важна, но не важней, чым наше выжыванне. Так что пофиг, что мы тут зараз будем все. We found this wooden artifact a week ago in an old Мы знайшлі burial site. гэтую драўляны артефакт What у do you think? адной. No, it's not a key. It's a. Huh. I think you're right. It is a key. Pedestal controlled by some unknown mechanism. Угу. Likely І он built by такой, Watch and гэта learn. ключ, і на тканіне ключ, а так, ключ. Ага, зразумела. Surprise myself sometimes. Fantastic. We should keep this. Could be useful later on. Good thinking. Do you think there's any truth to the legend? Which legend are we talking about? The legend of the giant demon, slayed by the Khmer and buried in this cave. To prevent it from returning from the underworld, they filled the cave with lethal traps. Well, at least we Короче, know по that last легенде part is тут real. зачынілі демона, каб ён там не. It's not part of the temple. Не I зруйнаваў know there is. штосьці. We just need to find it. I think I saw leper up on the ledge back there. All right, let's have a look. I'm curious. What do you really have against the boss? You mean other than being a Nazi? It's a sloppy amateur. Nasty piece of work. Look, I don't like Nazis either. And yes, boss can lose his temper sometimes, but he's at the top of his field and highly ambitious. Just like you, Professor. Voss is nothing like me. More dangerous than you know. Thank you, Professor. What fantastic machinery! It's a shame it's trying to kill us. Here's another one of the keys. Maybe they... Another pedestal, Professor. Maybe we can use the key again. Another key pedestal. Угу. There we go. It worked! Good thing we kept the key. It's stuck. Through here. So dark in here. I think it's up there. Annika, stop! Professor! Get out of there! Close one. Trap must be Блізка. broken. Яна, мабыць, сломана. I'm fine. Just wait there. Чакай тут. Well, that was scary. Rule number two, kid. Never step on Правило ancient pressure номер plates, even два. if they seem broken. Ніколі не Got it? наступай на драўнія пліты даўлення. This is the way to the demon. Нават калі яны выглядаюць вельмі старымі і непрацуючымі. Let's Угу. Яна ўпэўнена, што тут вось выхад. This must be the sarcophagus. You know, Voss won't share credit for anything you find down here. Well, I wouldn't be here if it wasn't for Voss. He believes in me. Believe in yourself first. Ён такой ведаеш, што Вас жа скажа, што гэта ён всё знайшоў. And there must be a way to open them. Угу. І яна такая, ну без вас мяне б тут не было. Угу. Хтосьці бачыць зброю якую-небудзь? You found it, Professor? One of the locks opened. Yes, that's it. Come and help me with this. Empty. Förbannat. Well, it's a bit small for a giant anyway, don't you think? It's a trap! But I wasn't sure. Well, I'm sorry! We're about to die! So what do we do? Find a way out before we're crushed! This could break something! Бачу. Come on! Ah, great! Drown now? Ты что, тоже плавать не умеешь? Ныряй. Take my hand, Professor! Thanks, Annika. You would have done the same. Let's keep going. The real tomb is in here somewhere. It has to be. You seem to believe Voss has some kind of evil agenda. What do you know about his plans for the stones? Stones? He never mentioned any stones. Uh-oh. Seems like your boss is hiding things from you. Voss is very busy. If these stones you're talking about are important. Another locked door here. I can't get up here. Wait! I'll get you up somehow. All right, I'll wait. Why did they build this? Может, яны это пабудавалі? I could climb up your whip. Угу. Зараз. You okay? Thank you, Professor. Stop! I've seen this before. Wait. Professor! No! Professor! Ой. І яна хацела нам штосьці сказаць, а я такая пофіг, ідзем далей. Stop! I've seen this. Wait. I'm standing on one of the trapdoors. Now, we have to do this at the same time, or the trap doors will open. 3, 2, 1, go! Есть. This must be it. I can feel it. You know, I think you're right. Let's have a look around. Капец, тут столько всего. И внизе. Maybe there's more of them in here. Perfect. This might be our exit once we're done here. What are you doing over there? Found something? I think I figured out how to open this door. Once we find the demon giant, we can exit through here. А, это выход. Угу. Demons, used for scaring off unwanted visitors. The door seems to be intact. Yeah, lucky for us. So strange. Человек с головой собаки, корова. There! The water's flowing now. Угу. I think I see something. Over there. Ой. Look up there! The bird's nest! Great idea. Could be a key up there. You can't outsmart me. Где? А, вон. Як туди? Ага, типа весь отсюда, сюда. Угу. You should know better than to work for someone like Voss. You taught me everything I know, Professor. Well, then you weren't listening. Voss only cares about power, and archaeology isn't about that. I thought you two were friends. What would make you think Voss and I are friends? When I told him I studied under you, he was very excited. He hired me on the spot. That man is not my friend. For one thing, he's a Nazi. Yes, well, of course I don't agree with him politically. But Voss is a man of science, just like us. We are above politics. I did try to get a job in America, you know. I even asked you for a reference, but I never got a reply. Oh, well, it's a tough field to get into. Yes, I remember what you said once. Never give up on your dream. And archaeology is my dream. Still no excuse for working for Voss. I didn't really have any other options, Professor. Ой. Угу. Indiana, you're a genius. Yaksha-statyetten. Jag hittade den. Incredible. What you got there? This is the idol of Yaksha. Айдол Якши. I first found it described in a barely readable passage in a scroll found in Angkor Wat. The Khmer warriors who found the idol believed it was cursed, and so they buried it along with the demon. Хімеры думалі, што гэта прокляты ідол, і па легендзе яны сожгли яго з демонам разам. Savor the Гэта была feeling, kid. легенда. It was your thorough research that led us to it. Tack. Professor. We should leave. Perhaps you were right. Maybe I've been naive. Maybe Voss will try to steal this discovery from me. Yeah, well, you're young. You're still learning. Here we go. Here we go. Предательство? You think I don't know about the stones? Ты думала, я не ведала пра камні? Мабыць, калі б ты зразумеў мой патэнцыял, нават мяне памятаў, я магла бы пры цябе працаваць. Jones. Конец класса, профессор Джонс. The yak in the water, like Sunan told us. He's a storyteller. He exaggerated. Let's just hope he spoke the truth about the underwater tunnel. Буду сподеваться, что он правду сказал про подводный тоннель. Так, это назад повертаемся. Ну, конечно. You dropped the idol and reached back to grab it. Guess you reached too far, kid. Should bring this back to Pylan. Все, кто меня недооценивал, зараз побачить карму. Угу. А, и она выжила. Ей только руку отрезала. Все, ее забрали медики. Луиджи. C'è qualcosa di strano. Забейте меня. Я вот так зроблю. Should bring this back to Pylan. You let your ambitions get the better of you. Дозволила своим амбициям себе перемогти. Portala da un dottore. Ma Luigi, lei è un dottore. Non un tipo di dottore. Жухна. Ён проста не можа з першага гэтага разу трапіць у гэту ліану. What do we have here? You let your ambitions get the better. Alla dottoressa Lund serve subito assistenza medica. Ezio, portala da un dottore. Luigi, lei è un Quel rumore. Non Ma quel chissà tipo di cos'è. dottore, idiota. Che succede laggiù? Bene, ho di nuovo le allucinazioni. Off to the dreamlands. Soldato a terra! Gina, where are you? I had to hide from the soldiers. On my way. Всё, павяртаемся. What was that scream I heard? That was the sound of someone who bit off more than they could chew. Ah, sounds painful. Who taught you to steer? Ну, fast travel. Гэты гора. Не, мы не паркуемся. Окей. Was it an exciting adventure? Якое падарожжа? Ціхра. Stay out of trouble, okay? Цікава, што тут за ціхра. Dovremo raddoppiare la sicurezza per la prossima consegna di armi. Цунакі немцы. Pensi che insieme i soldati crescano sugli altri? Basterà spostare alcuni degli uomini alla base. Soleni ha promesso armi al generale e dobbiamo fare in modo di... Non capisco. Cosa ci importa del generale? Non mi interessa chi comanda i È lontano. Ma cosa... Che strano. Metti in dubbio il giudizio di Mussolini. No, forse non No, era nulla. Certo che no. Non mi permetterei mai. Bene, non serve che tu capisca. Sono uomini più intelligenti di te a prendere le decisioni. Intruso! Strano. Non era niente. Странно, странно. Che vuoi dire? cosa stiamo cercando, deve valerne la pena. Una specie di pietra, dalle voci. Sono solo dicerie. Ho sentito qualcosa. Cosa? Mandalo giù! Дайце мне гэты ключ. E ora che c'è? Better rest, would you? Прабачце. Так, мы працягваем. Так. Так. Ой. Дзе гэты чортаў ключ? Nighty night. Добрую ночь. Доброй ночи. Точнее. Где чертов? Хорошее все. Кінь, кінь. Дайце мне хтосьці форму ЗСУ, please. Просто прошу кого-нибудь. Як ты потерял все ключи, т-т-т-т. Someone's in a lot of trouble. Хтось это все ключи, блин. Пропил. Monkeys must have swiped the keys. О, мавпи. Я бы вось тут вось просто пералезла, но яны штось не гэта. Ладно, будзе патрэбна нам. Хованка, просто хованка, без нічога. Ну, думаю, што туды нельга ніяк трапіць. М? Це выглядае, быццам можна. О, нема, бо все равно там. Ладно. Шукаю. Тут мало постырили ключі. Мені треба зараз знайти мавп і гэта. А плюс тут ще з тигриками ось такі ось штучки. А, ось тут мавпи. Угу. О, до речі, Ань, гэта ж апошня локація або ні, або яшчэ є? Let me see here. See Ура! this. Ключ. Я зараз хутенько туди повернемся, не знаю. Ага. Окей. Господи, что я тут могу прийти? Give this a read. Больше дамага. Юніформа, юніформа, юніформа. Вот нельга вось одяг взять, ну. Ладно. Так, все, треба отсюда валить по сюжетным справам. А, вось гэта, мне вось сюда трэба. Ключ. Ну, мне яго няма, на жаль. Я думала, гэта ён зараз будзе, а гэта не ён. Точно тут нічога няма? Точно. You've been fighting, haven't you? Aren't I a popular fella? Окей, дякую. Use the radio if I'm not here. Bye, Jones. I found some radio frequencies. Thanks. Let's see what they have to say. Okay, found Не another треба. spot. It's on your map. Good luck out there, Jones. Это хата нам сюда? Oh, let's see here. Curious. Так, я знайшла код там один. 24, 80. Ну-ка. Not bad. Ура! I could learn something from this one. Шлях тигра. Кніжкі. Артэфакты хай будзе. Так, fast travel у деревню. I'll see you soon. Угу. They were using the explosives to open a way into an ancient tomb. And? Did they find anything? Oh. Make sure it's safe. I will. Thank you, Dr. Jones. By the way, what happened to the blonde-haired lady? My spies saw soldiers rushing her out of the jungle. Missing an arm? Let's just say she bet on the wrong horse. Huh. I'm glad you're on our side. What's this? Hello, Dr. Damn it. Jones. You don't bring explosives to a dig site. Все, идем по сюжете, идем по сюжете. Заапгрейдим здоровье. Here's some more medicine. This will help many people. Lung Sunan. Дядька Сунан. อินเดียนาโจน Индиана คุณไปเจอ Джонс. ยักษ์ในน้ำมาแล้วใช่ไหม Вы нашли Кена в воде. โอ้ Вось што тут было. ที่นี้มันเก่ามากแล้ว มัน Это вельмі ยากที่ старая จะบอก мапа. Вельмі цяжка яе разабраць. Пачакайце. ฉันจำมันได้แล้ว Я นี่คือจุด пазнаю สูงสุด гэта. ของเขาหลวง Пікі มันเป็นแผน Калунг, ที่เก่าของสุโขทัยเมื่อหลายร้อย мапа ปีมาแล้ว Сукатай นี่น่าจะเป็นแม่น้ำสายหลัก много стагоддзь таму. ตอนนั้นมันตื้นกว่านี้ ซึ่งทำให้ตรงนี้น่าจะเป็นที่ตั้งของวัดมหาธาตุในปัจจุบัน Там, дзе храм зараз стаіць. Of course. Махатат, канешне. Sawadee ka. Дзякуй. Мгм. Не, ну прям тут близко. Hey there, Strambo. Did you ask Sunan? I did, and I believe the stone is in Wat Mahatat. What? Mahatat, Вось яно, мне correct. здаецца, прям перед нами. Oh, Мгм. good. Is that the temple Sunan talked about? Yeah. Let's get the stone before boss then. Мгм. The main temple of the ancient city. There's a way up here. I hope there's no fascisti around. What was this place? Wat Mahatat, Temple of the Great Relic. Founded by the first king of Sukhothai. Ти як? Нормальово. Зараз треба. Ой. Трэба прайсці все. Я вырашыла. Тут хтось уже вывучаў гэтыя руіны. Footsteps of the prince. По крокам принца. Chissà se il duce verrà davvero. Ніхто нічога не бачыў. Так, ну я не хочу туда спускаться, потому что моя задача тут. О, вось там штосьці можа быць. Cos'è stato? Aspetta, cos'è stato? Credevo di aver visto qualcosa. Still got it. Цудоўна, но я тут шукаю не гэта. Так, мабыць, яна нам штосьці падкажа. Exactly. I don't know yet. Шукаем. Something that could point us to the stone's location. I think I see something. Ой. Секунду. Так. Працягваем. This is it. You found it here. Take a look. Та яно ты знайшла. Паглядзі. Maybe I should have been an archaeologist. Мабыць, я павінна была быць археолагам. Let's not get ahead of ourselves. Давайте не опережать себе. Here, give me a hand with this, will you? Да поможи, пожалуйста. I gotta drop it. Yeah, we should probably Let's go. talk through this first. Мы, магчыма, спачатку павінны пагаварыць пра Be right гэта. there. Хованая мапа храма. It looks like they're kissing. You're right. It does actually. Выглядае, як будто яны цмокаюцца. Цмокаюцца. Пацалунак, карацей, адзін аднаму даюць. I think there is something you can attach your whip to up there. But I have to remove the vine first. Can you help me up? Here we go. Яшчэ Джині. You okay? Well done. Усё добра? Так. It's too dark. Can you throw me a torch? I need to get out. Oh! Thanks. Няма за што. Look, now you can attach your whip. That's perfect. This way, come on. Look at this, Jones. Паглядзі на гэта, Джонс. This looks different from the rest of the temple. You're right. This predates the rise of Sukhothai. People who lived here would have built their temple on top of this, concealing it for generations. Maybe we could. Where are you going? Гэта гораздо старэйшы, чым Jones, it's the мясцовыя game. руіны. Джонс, гэта гульня. We're gonna need more people if we're gonna play. Нам патрэбна больш людзей, каб тут згуляць. Мы วิญญาณ прывялі แห่ง яго ท้อง сюды. ฟ้า ร้องขอเทวดาแห่งแม่น้ำให้คอยช่วยนำทาง ณใต้น้ำอันมืดมิด ชนรุ่นแรก ได้ซุกซ่อนไข่มุกศักดิ์สิทธิ์เอาไว้ เราอยากให้คุณช่วย ตอนหา Нам патрэбна ваша ไข่มุก дапамога. ศักดิ์สิทธิ์ I know you don't want to provoke the fascists, but this is Я ведаю, worth што the вы не risk. хочаце правацыраваць фашыстаў, но гэта таго стоіць. Very well, Dr. Jones. What would you like us to do? Окей, доктар Джонс, што I нам need you to рабіць? stand on the stone plates on the ground when I tell you. Стойце Just follow my lead. на гэтых на зямле. Ну, зараз я скажу. Так. Не знаю, на секунду буквально трэба адлучыцца. Так, працягваем. Я памятаю, што тут трэба, каб яно всё туды паказвала. Секунду. Так, я тут. Працягваем. This angle's no good. It's the game. Just like in the hidden ziggurat. คุณอยากให้ฉันทำอะไรล่ะ ดรโจนส์ Давайте сюда Over кто-то. there, please. ดูสิคะฟันขยับแล้ว เป็นไปได้ยังไงนี่ อืม ได้อะไรสักอย่างอยู่ใต้พื้นหินน่ะบอกมาสิว่าจะให้ไปไหน Somboon, you stand there. Where do you want me to go, Dr. Jones? Pylin, you go there. เราแก้มันได้ Watana, move over there, please. Блин. А, я еще могу стать опошнее. Найс. เราทำสำเร็จแล้ว Don't fall and break your legs. Thanks for that. I'll rappel down. We won the game, Jones. What now? Time to find out if the stone is down there. Are you sure about this? Don't worry. I do this all the time. Так, все хорошо, мы живы. Are you okay down there? I'm okay! I'm okay! Угу, все You stay добре. there! I'll be back as soon as I can! Crude representation of an angel surrounded by people in prayer. Messenger. Мессенджер. Leeches. Great. Won't be swimming then. Личи. Gotta get across though. That is a long way down. Угу, обережненько. My God. This must be it. Это яно. What the? Не побачила, пробачте. There's gotta be a. Carrying with it 17 sacred stones and a warning to all men. The voice of God descended on the earth. Voice of God. Metatron. The circle must be complete to what? Come on, Lord, what do you got for me? Circle, circle. Circle can also mean name. Круг таксама колам таксама можа адзначаць імя. There's always a trigger. Заўсёды є трыгер. Only one way to find out. Толькі адзін спосаб. I knew it. I'm getting real tired of this. Так, валим. Здесь. Jesus! God! Too close! Нормально. Бежим. I need Roger this! I can't hear me! Climb up! Get him out of here! The place is coming down! Okay! You have to get out! Hurry! Oh. You have to get him out, Wiley! คนออกไปออกไปเดี๋ยวนี้เลย Что? Давай, давай. Плывем, плывем, плывем. Gina. I got it. Sorry, Jones. I wasn't fast enough. Прабач, Джонс, я была недастаткова хутка. Хутка я. The other one. І другі. What other one? Якой другой? Wait! Wait. Пачакай, пачакай. A life of ignorance. is a blessing. I Жыццё неведанне — гэта благословение. Я завидую тебе, маленький человек. The giant is correct. Because that is what you Гігант are прав. inside, Dr. Jones. Таму што гэта той, хто вы унутры, доктор Джонс. Жаласны Better than being a маленький Nazi. чалавек. Лепш, чым нацыст. I see you found the stone for me. And Я бачу, вы знайшлі камень для мяне. the stone І from Machu Picchu? это камень з Мачу-Пікчу. Yeah, I had a feeling that Gans was that little sausage who would Так, die у for меня his fatherland. адчуванне, што... But tell me, ragazzina, did you and your sister have a sweet reunion in the Himalayas? Go to А ты hell, boss. расскажи мне, як ты твоё воссоединение с сестрой в Гималаях? У Гималаях. Иди What a у shame. пекла вас. О, I was growing quite яна не fond of выжила. her. Як жаль. Яна мне так падабалась. Огонь. Get the stones right. Я запишу. Камни. Бери камни. Come, little man. Пойдем, маленький человек. Get behind me. I won't let them take the stone. Way through here! Схопите их. Erschießt sie, bevor sie entwischen! Now what? Что зараз? Sind sie? Они там внизу. Ховайтесь. Огонь. Stopp euer Einstehen! Nichtsnutziger, gottverdammter Idiot! Nowhere to run, Dr. Jones! Надо добежать, доктор Джонс. Огонь. Jump there! It's okay! He's with us! Все добре, він з нами. We will stall them. Take the boat down by the river. And good luck, Dr. Jones. Мы их задержим. Берите лодку и по реке утекайте. Verdammte Gewehr her! Да, гэта мне. I got this. Hey! Keep your head down! That was close. Get us out of here! Вывези нас отсюда. Тримайтесь. Why'd you help us? I choose the lesser evil. Up there, the bridge. The enemy of your enemy, huh? The stones cannot be used by that creature, Boss. The river is blocked. I'll find another way. Ahead of us! Ой! Gods could do that. Behind! Requiescat in pace! Requiescat in pace, ну это прям Assassin's Creed. Это правда. Gotcha! I'm glad you're on our side. If we are to recover the stones, we must work together. Right, look! Right ahead of us! Watch out! Careful! Oh, the engine! We do not have time! Двигатель. Это тоже проблема. No, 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 no! Воду. Джина кашляе. Not the best swimmer. Вельмі добра плаваеце, га? Не так ли, мисс Ломбарди? Laura must have despised you. How did you make my sister obey your orders? Лора вас, магчыма, ненавідзела. Як вы яе... Your sister's relentless obsession with her research. Як вы яе прымусілі гэта рабіць? People like her would gladly compromise their principles for an opportunity to indulge in their fascination. І ён такой... In fact, some will even give Яна бы всё дала за всё, за тое, каб свае свае тэорыі пацвердзіць, нават сваё жыццё. The gullible little sister. You disgust me. Глупая маленькая сестра. Мне тебе What if all I вырвать had to do хочется. to prevent her will was threaten something of great value to her, like family? Што мне рабіць, калі... Ну, короче, ён пагрозіў яе сестре, то, што ён зробіць штосьці з яе сям'ёй, а для яе сям'і гэта ўсё было. Знайдзіце Джонса. Зараз. I gotta find a way down there. Ой, дзякуй за фоллоу. М. Фінкер. Also Leute, verteilt euch. Das Boot der Kompagnon muss hier irgendwo sein. Cosa? Giurerei di aver sentito. Tu fermo! Spacco tutti i denti! Aiuto! Paura, buffone! Heulst du jetzt? Ehi, ti ho preso! Забери. Так. Er hat ihn! Забирайся. Так, это сюда? Нет. Gina! Oh my God. I gotta hurry. Дякую велике за рейд. Боже мій. Вітаю, Богемія, дякую велике за рейд. У що ви там гуляли? Я не бачила, я сьогодні цілий день у Індіані. Sims 2, ой, чудово. Where is your friend? Де ваш сябр? Boss took her. Вас я її забрав. I have to get her back. Я повинен її повернути. Then we go. Тоді ми пойдемо за ними, як я зрозуміла. Then we go. Тоді ми пойдемо. О, кудись праз пустыню идем. Ну вот пешком. Зигурат of Ур. Зигурат Ура. Ах, там коротко. Угу. Окей, окей. Hey, pal, is this the way to Baghdad? У Багдад сюди? Sie haben hier nichts zu suchen! Easy, pal. Спокойно. He doesn't know his own strength. Він не ведає, як розмірковувати моц. Я намагаюся все йому розказати. Розповісти. У-і-і-а, у-і-і-і-а, у. This is it. Это яно. Last site of the Great Circle. Апошняе месца Великого Кола. Let's go get that last stone. Я иду, Джина. There's more here than a stone. Тут на воду штосьці больш, чым камень. Што тут яшчэ можа быць? You're the least talkative person I've ever met. You know that? Listen, talk, communicate. Why is that so hard? Чому ти так розмовляєш? Слухай, розмовляй, комуніцируй. Чому гэта так цяжка? Няма ніякага сэнсу таму, як у вашым змаганні, міс Ломбарді. Ніхто за вамі сюды не прыйдзе. Пайшлі, Бергман. І у Бергмана я побачила на ліку такая полумаска, як быццам у яго там штосьці не то з лікам. Вас не рискує, стільки тут охорони. Тут є інші великани. Мой народ прийшов. Народ? Який народ? Што ты мне не распавядаеш? Гэта месца, яно святое і небяспечнае. Find your friend and leave. Калі ахароны не будзе, знайдзі сваю сяброўку і уходзіце адсюль. Угу. Знайти дзяўчыну What about you? і выбрацца. Зразумела. Not worry about me. А што наконт цябе? Не хвалюйся за мяне. Проста ідзі Not look back. і не аглядайся. Venite fratres me. Vegete impetum! Атакуем! Was zur Hölle? Якога беса? Schießen! Erschießt sie! Страляць, страляць! Da ist irgendwas. Los, los, schnell hin. Штосьці здарылась. Шнелі, шнелі. Jesus! Too easy. Угу. A discovery that will shake the world. Мгм. У нас, ну, карацей, да. Вось ён паўтарыў, што там проста было пра штосьці, што яны тут знайшлі, што ўвесь свет паразіць. Мапа. Угу. Не-не. Вось так. І вось так. Los! Man braucht uns bei der Ziggurat. Павінна быць уніформа. Hat sie nicht geschrieben? Es ist doch schon 3 Monate her. Off to the Dreamlands. Well, maybe I'll give it a try one day. Таму што гэта пральня. Мы заўсёды ў пральнях всю гульню знаходзім уніформы. Ну же. Не, без уніформы. Ладно. Alles für ein weiches Bett geben. Sweet dreams, fella. Diese Stiefel sind grauenhaft. Dieses Zieht. Не. Пачухалі спину. Так. Вось яна. Gina! Jones! Don't worry. I'll get you out of here. Hier liegt einer bewusstlos. Nein, Kamerad verwundet. Ніхто нічога не бачыў. Irgendwas ist hier im Busch. Мадэль гэтай, блин, крэпасці. I'll give this a read. Угу. Niemand. Никого тут нет. Ладно, давай. Упс. Ключ. Зараз я хуценька зраблю вось так вось. І вось так вось. Oh, thank God. Can you get these off me? Угу. Hang on, I'll free you. What's happening out there? What's the plan? Що там здарилося, який у нас плас? План. Я тебе ратую? Давай, I don't пошли. need to be saved. Мені не потрібно рятування. We gotta get out of here. We can't just Ми leave now. We повинні have to go отсюль after Voss. сходити. Ну, ми повинні за Васом же вести. Що? I can't lose you. Я не могу тебя стратить. Come on. Ну уже. Don't you want to know what this is all about? Ты не хочешь ведать, про что это всё? You're damn right I do. Ты права, хочу. Shooting stopped. It's a good thing, right? Атака спинилась. Добре же? Over there. Ось там. Так. That's gotta be the way inside. Ready when you are. Гэта был шлях унутрь. Готова, коли ты готова. I'm betting on it. Думаешь, вас там? Я упэўнена ў гэтым. Ну, юніформу мы не знайшлі. Ну, ладно. Just looking. Ну, трэба ж тут усё абшукаць. Снизу тут ходим. Komisch. Nichts. Угу. Ich hoffe, dafür kriege ich eine Beförderung. Yeah, come on. Was jetzt? Alles gut. I think I can reach it. Push me up. Here we go. Угу. You okay? Ah, that wasn't so bad. Окей. We are safe again. This is not a safe place to be. Угу. Так, пакуль мы в безпеке. Яны тут всех забили. Where is that lift? Immer dasselbe. Du willst echt kämpfen? Hast du die Kerle gesehen? Trifft man leicht. Bang, bang, bang. Und fertig. Wenn ich sie doch verfielst. Macht keiner uns aus dir. Denk ich nicht. Ich treffe immer. Wenn du meinst. Yeah. It's called a ziggurat. This place is truly spectacular. And old. About 2000 BC. Built by King Ur-Nammu. Зараз повернусь, секунду. Угу. Працягваем. Is it stuck? Застрял? Oh, there's another lift. Древній храм, побудований зігуратат Ур, зігурататами Ура. Ён быў узведзён тымі, хто застались ад тых, хто выжыў. Адзін з них на поўнач спадарожнічаў з таемным падарункам, з святым падарункам, дзе яны заснавалі горад Нівех. Магчыма, гэты падарунак усё яшчэ можна знайсці ў гэтым древнім горадзе. Репорт Descendants of those who survived. Ага. Я тільки потім побачила, що треба було янкнути. Генератор. Нема гэтага. Ай, няма электрычнасці, электричества. Ось тут. Угу. Едем далей. see what it is. Як ты гэта паглядзіш? А. Штосьці заблакавала ліфт. I think you can make it. Not a problem. Have you found the problem? Yeah, I see. Here we go. Зараз павярнуць. Прабачце, што трэба так адыходзіць, но Мгм. Так. It's working! Угу, едем далей. Oh no. They put up a brave fight. Locus isn't here. Why would Locus be here? He was the one who caused the distraction so I could get you back to safety, which is all working out swimmingly. What? You guys are friends now? No, we're not. Yeah, I guess we are. Зона раскопак Зікувата. This room, what is it for? This is amazing. А. Ну, сюди треба. Так, это достаем. Так, ну пытанне. А, ну сюжэт там. Карацей, калі мы збярэм все вось гэтыя штукі і сюды іх прынясем, то там будзе штосьці таемная комната якаясьці. Так, ну по сюжэту нам сюды. I need some help. I need some help. Madre mía. Мать моя. Ковчег? Ноев ковчег? Is that what I think it is? It's Noah's Ark. It's real? Ён існуе? This wasn't stranded, it was placed deliberately and a long time ago. Яго спецыяльна сюды памясцілі Does Noah's вельмі, Ark have вельмі to do with stones? доўгі час таму. А don't know камні yet. тут пры чым? Не ведаю. We need to find them before Voss figures it out. Ну, трэба знайсці іх перад What тым, if як he Вас already knows? усё зразумее. А што, калі ён уже ведае? That tent. Гэты тэнт. Looks like that's the only way into the Ark. Здаецца, гэта адзіны шлях у каўчэг. Wait, wait. What? Чакай, If we're пачакай, both caught, што? Voss gets the stones. I'll go down, find a safe way through. You stay here. I wanna come with Stay you. here with the stones until I come back. Останься з камнямі, пакуль я не павярнусь. What if you don't come back? А што, калі ты не павернешся? You'll have one hell of a story to tell. У цябе будзе вельмі добрая гісторыя, якую ты зможаш распавесці як журналіст. Wie viele Männer sind außer Gefecht? Die Hälfte mindestens. Ein Riese hat 3 Soldaten auf einmal niedergestreckt. Ich dachte, wir wären hier sicher, nachdem uns diese verdammten Wilden aus dem Dschungel gejagt haben. Wir sollten lieber leise sein. Vielleicht sind ein paar dieser Irren immer noch da draußen. Ja, stimmt. Machen wir weiter. Sweet dreams. Was ist das? Das macht nachdenklich. Да быстрее, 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 боже мой. Так, вельмі, вельмі дзіўна. Оборачивайся, оборачивайся, оборачивайся. Вітаю, Нурну, Нернурем, HPL. Lucas. I'm gonna get you out of this, pal. Лукас, I must давай admit, Dr. я Jones. тебе выратую адсюль. I was not expecting the Павінен прызнаць, giants to доктор attack. Джон. Я не думаў, што гіганты Gave me quite a атакуюць. headache. Яны мне праблем дадалі. What did you do to him? Што ты Boss зрабіў з ім? tranquilizer did the trick. Are you not impressed? Транквілізатор You found the Ark of the Covenant, yes, but I found Noah's. для лошадей. Так, ты What makes you think it's the real знайшоў one? Oh, come on, Indiana! гэты артэфакт, но я знайшоў Ноев Isn't it time каўчэг. we dispense with the pettiness already? Why Откуда don't ты you ведаеш, што and ён I have a сапраўдны? meeting of the Ну ладно, minds Індыяна. instead? Something more befitting of this glorious historic moment we find ourselves in. Чаму бы нам проста не What I'd like to do усхвалявацца гэтым вялікім гістарычным момантам, Go ahead. у якім мы Unlock your teeth апынулись тут Fair warning. удваем. I have mastered the Пробачте. lethal Japanese hand-to-hand combat art. Папярэджваю вас, што я вывучыў Well, I can just have my guard shoot дрэўняе японскае мастацтва боя Tell me, каратэ. Dr. Jones. What do you know Скажите, about the доктор myth Джонс. of the Great Flood? Што вы ведаеце пра міф Вялікага потопу? Which one? Якога? There's thousands to choose from. Іх тысячы. You have the classic from the Hebrew Bible, the Як Sumerian creation myth, the Great Flood of the яўрэйская, є Chinese Ganyu, самарыйская, Blood є Deluge of Ymir, кітайская, and of course there's the numerous Greek myths. є Well, the names of the survivors гэта change. Noah, Noah. Per and Deucalion. They all point to the same real event. Но все яны указваюць на адзін сапраўдны івент. Я все раскажу, што я буду ведаць. І пасля гэтага мы павыбіваем адзін аднаму зубы. Діана, гэта проста гісторыя. Ну, у кожнай добрай гісторыі є частка праўды. Я ведаю одну гісторыю, якую вы пакуль не чулі. Праходзьце. Праходзьце, праходзьце. From my excavation in North Africa. З моих падарож у It details the Паўночнай story of the Афрыцы. flood myth and its connection Тут у дэталях міф потопу і the voice of God. тое, як was гэта sent down to павязана з instruct a усімі mortal з вялікім man, let's колам. call him Noah, to build a giant vessel. Метатрон, Бог, анёл Бога, якой наказаў всем людям The angel gave Noah пабудаваць 17 каўчэг. all imbued with the power. Ён даў Ною 7 камяней, у 17 якіх была stones, моц, 17 words. Each stone connected to і one. 17 камянёў, 17 слоў. Noah Кожны used the камень stones to павязан з gather адной animals лакацыяй from around the вялікага world and then, кола, after the flood Ной was over, іх выкарыстоўваў, to repopulate the earth. каб возродить And the stones were жыццё left на At зямле. each of the great circle sites, under the protection of Рэпопуляцыя, this прабачце. ghastly race of giants. The Nephilim. Yes. Some І legends гэтыя blame the камяні flood on them. абараняюць гэтыя Some needed redemption. гіганты. But over time, the stones were lost, stolen, forgotten. А, So the giants wanted an alliance with the Vatican to і seek out and find the нефільмы stones былі again. павінны ў патопе, таму яны выкупаюць свой грэх, абараняе гэтыя камяні ад людзей, як мы. Men like you. Людзей, як ты. Tell me, Dr. Jones, Расскажите мне, доктор Джонс, where's Miss Lombardi? дзе міс Ламбардзі? Oh, she's gone. О, яе тут ужо няма. Long gone. Яна ўжо на But it's пуці a shame, дадому. because I have Ой, як something she жаль. would want to hear. Таму што мне є кое-што, што яна захоча пачуць. Гэта Лора Ламбардзі з карабля СС, з таго карабля ВОЗ, калі ты меня чуеш, твой эксперымент праваліўся. І капітан зноў хацеў зноў эксперымент правесці, но я адказала, я хутчэй усяго памру з гэтым каменем, чым цябе яго аддам. And now she's dead. For what? Якая You will never understand. жанчына. І зараз яна памерла. За што? Ты ніколі не зразумееш, за што. Perdóname, Gina. Прабач, Жына. Я сабраў цябе. All'inferno, Voss! Ідзі ў пекла. Ihr könnt jetzt reinkommen. Можете Drawn to the входить. memory of your dead sister like a rat to a stinking piece of Як падтук на сыр Natürlich прыбегла на голас Das сястры, Mädchen hat sie. памерлай сястры. Your weakness for the fairer sex has caused you to make many questionable decisions. Da seid ihr endlich, wie entzückend. Твоё слабае месца гэта You're messing with powers beyond your control. І зноў гэта твая памылка. You should know by now, Indiana Jones. Уже павінна I ведаць, Індіана Джонс, што am я always in control. заўсёды што ў мяне ўсё пад кантролем заўсёды. Возера Хамар. Нацистский ковчег. Ой. Gina. Pardon me for interrupting you two little Turteltäubchen, but pay attention, Dr. Jones. You are about to witness history being made. Now, as your dear sister found out the hard way, using just a single stone is extremely unpredictable, completely useless for warfare. No. We need all the stones. Я вось толькі паглядзела ў чацік, прабачце. But you don't have the last one. У цябе няма апошняга камня. І вось ён. Я веру Анне, калі Анна гаворыць, што была абраза, тады была абраза, всё. Inserting the stones into the wheel of the Ark and speaking the words in their correct order will grant me the power to travel to any location I want in an instant. Ой, карацей, гэта тэлепартацыя. The gift Семь каменей, from God семь given unto лакацый. And now Падарунак given Бога, якой ён падараваў Ною. Imagine this gift in the hands of the mighty German Wehrmacht. A Уяві panzer гэты division падарунак у appearing out руках of nowhere in the middle of Times вялікага Вермахта. Square, Washington, D.C., or in front of your university. Наша армія, якая можа апрануцца ў любое месцы у Нью-Йорке або у вашым універсітэце проста ў секунду. Мы пакарым за дзень любую нацыю. Remember, Emmerich Voss, with two M's and two S's, like SS. De Esch Abmet. Ojelaim. Johavnichim. Arolvim. Gilatverim. Shirani Shein. Moten Ijan. Habek Maga Embalim Gan Shural. Habek Maga Im Balim Avikruan. Imad Birut. Madayara. Dreamikme. Voss! Васю, You have to ты stop! павінен спыніцца. Quiet! You don't know what you're doing! Ты не разумееш, што ты зараз Noah зробіш. was chosen by God! Ноя абраў Бог. Sheletrem. Гэта што, потоп зараз вызвалі? Dovenaim. Don't say the last Yes. Хто произнесе слова, то будзе асуджаны Богам. Ну, не асуджаны, а на Божью гэтую... На Божий суд пойдзе. Why are you laughing? Што тут смешнага? What did you think would happen? А што ты думаў здарыцца? Хіба до аптеки. To Lucas first. You did this job. You sabotaged my experiment. No, boss! Ти гэта зрабіў, ты сабаціраваў мой эксперымент. Не вас, ты сам гэта зрабіў, не я. Everything was perfect. Всё было идеально. Я вас всех забью. Хутчэй. Ну што, кунг-фу? You will not walk away from this. This is your fault, Jones. No one to blame but yourself! I know what it is. You couldn't let me outshine you. You're delusional! Look at you still fighting. Я хацела ёй дапамагчы. СС Шарпі Лімань. Hurry! I'm trying! You're not going anywhere. This will be yet another failure! The great Indiana Jones! This is your fault, Jones! No one to blame but yourself! I know what it is. You couldn't let me outshine you! You're delusional! Не, паходу нельга ад яго адыходзіць. It's time. You. Настаў час, калі ты прызнаеш. Indiana. Індыяна, я перамог. Won. Gina! I warned you, Indiana. Я папярэджваў вас, I know Індыяна. karate. Я ведаю каратэ. Just you and me, Jones. The end of the world. I can take you on! It hurts? I hope I can't save this body now, Dr. Jones. Bergman will take care of them. Oh, yeah? Jones! Hang on! Feel the pain of the empty hand. All right. Had enough? A lucky hit. Are you even... Jones! А, I got you. я цябе трымаю. Звязана за руку, мы не маглі развязаць Марыяну. А тут верстак ён мог адпусціць, но ён бы таксама упаў. То бок яны оба упалі. Ногой, ногой. Давай, пни его, пни. А ладно, мабыць, не трэба. А, калі пачаў? Ну, а я же говорю, там его обвязана была вокруг руки, я не мог отвязать. Дойдите. Або отойдите. Ты, гэта твоя вина. Апошні шанец. Адыдзі адтуль. Я не дазволю дэгенератыўнаму монстру, як ты, гаворыць сабе, што мне рабіць. Гэта моя. Я тебе папярэдзіў. Гэта мой каўчэг. Мой каўчэг. Вау. Як у старых фільмах. Indiana Jones! Індіана Джонс, Локус. Off boat! Now! Бягіце з лодкі зараз. Прыгайте. Ты ж не ведаеш, як плаваць. Я ведаю. Я думаю, што ён у рай так трапіў, або да Бога, ну кудысьці, куды наверх. Lucas. Локус. You think he survived? Думаеш, ён выжыў? I honestly have no idea. Шчыра кажучы, няма ні... У мяне няма тэорый. Ідэй на гэты конт. I think he proved he was worthy. Я думаю, ён пацвердзіць, што ён быў дастоен. I guess this is goodbye. Ну што, гэта пабачэнне. Ой. Гэта наше прощанне. This is yours. Гэта ваше. Thank you. Дзённік Лоры. Дзякую You вам. wanna stick around for Або a while? I've got нататнік. some friends. They could show us the sights. Калі хочаш, мы можам тут яшчэ пабыць, я ведаю сяброў, яны нам пакажуць. На нас надвигаецца вайна, і у меня є гісторыя, якую мне патрэбна распавесці. І я думаю, ты будзеш гнацца за мінулым. Ну, я не ведаю, у меня є іншыя справы. Не я, не зараз. Слишком багата на кону стаіць. Адьос, Рэмбо. Jones! Джонс. Лора называется гэты літак. Find me when all of this is over. Знайдзі мяне, калі всё гэта скончыцца. Maybe we can have that fancy dinner! Мабыць, мы наконец сходим на той сніданак у рэстаран. I like that. Я бы хотел этого. Та-та-да, та-та-да-та, та-та-да-та-та, та-та-да-та, та-та-да, та-та-да-да, та-да-да, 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 та-та-да, та-та-да. Цікава ли будзе ли... Так, я перекладаю і саундтрек толькі архестровый. Ну, як вам гульня? Спадабалась? Не? Як думаеце, будзе ли працяг? Мне здаецца, што будзе працяг. Хаця я не ўпэўнена. Ведаючы Microsoft, з імі ніколі не ведаеш. Трэба паглядзець, як прадалось ли ўвогуле з тым, што у геймпасе гэта выйшла ў першы жа дзень, ну, то бок у падпіску. Джош Лукас увогуле моцна быў на саундтреке, што яна музыка. Ну, гэта не сам Лукас жа пісаў, гэта Хэппі Вільямс. По-моему, я могу поменяться. Шалёны спидран. Да нормалёвый. У першую локацию Венецию мы не проспидранили. Та-та-та-та-та. Но зато мы поспели пройти за выходные Индиану Джонса. Так, Джон Уильямс. Саундтреки гэта я все писал. Якая гульня будзе пасля Індыяны? Будзе 2 недели майго адпачынка. І у нас яшчэ не допройдзены Kingdom Hearts першы, а пасля яго... Ну, у меня там давно запытывали першы Hellblade, я его уже проходила, но ён мне вельмі спадабаўся, то бок я могу яшчэ раз праходзіць, прайсці хуценька. І ён каротенькі, ён не як гэтая Індыяна. Вось, а так у меня і багата набыта гульней, у меня вельмі вялікі бэклог. Можете у апісанні майго аккаунту паглядзець. І гэта тое, што я магу стрыміць, а тое, чаго я не магу стрыміць, напрыклад, што на Nintendo Switch у меня набыта, там што на аніме, і няма карты захопу пакуль. І у меня на Switch яшчэ больш усяго набыта. То бок гэта толькі та палова, якая на PlayStation, вось. Або на гэтым. На ноуце. Дазволь здагадацца, сёння ты прачнулася каля 12, адразу взялася за Індыяну. Не, я паела, я умылась, я намазалась крэмамі. Вось я приготовила немного того, что я буду есть вот зараз, пакуль я гуляла. Вось і так. А Трой Бейкер, т-т-т-т. Больш пакуль нікаго з актораў не пазнаю просто по імені. Ну, я не ведаю, як мы наступна будзем стрыміць, шчыра кажучы. Увогуле. Мабыць, канешне, хтосьці тут будзе такім рэзкім, назбірае мільён на 700, но мне здаецца, гэта не рэалістычна. Паглядзім. Ну, паглядзім. Тан-тан. Як назбіраць мільён, якщо ти плануєш не плануєш стрыміць 2 недели? Можна, а по-моему, калі донаціш, то можна типа балы атрымаць не канала. Там праз біцікі або штосьці такое. Но я не ўпэўнена. Я не хотела мирного решения. Мы так будем избирать и всеми силам руки в 10. Ну... Поглядим потом. Я чую все ваши пожадания. Байтить. Хто байтить? Ніхто нікого не байтить. Чуеш і ігнориш? Я чую. Ну, давайте гэта якую-небудзь яшчэ зробім. А, вось была пажаданне на учора зрабіць за 1000, ну, або за 500, но я 500 лічу, што занадта мала. За 1000, каб я устала і пабегала. Вось. Мне здаецца, гэта добрае пажаданне. Не пажаданне, а добрый гол. Вось. Што яшчэ? Ну, насамрэч трэба розныя зрабіць, таму што зараз вось гэта 1 мільён, вы яго бачыце і всё. А трэба проста, каб было там за 1000, за 5, за 10, і тады вось вы гэта будзеце туды зліваць, і будзе вам весела. А пакуль ці не хочаш гуляць в Age of Mythology? Я памятаю, ты, по-моему, гаварыў. Пакуль, шчыра кажучы, не, но я падумаю, но просто, як сказаць, у мяне яна не набыта, гэта мой самы вялікі мінус, вось. Там што яе трэба набываць, па-першае. А па-другае, я не змагу на Mac паставіць лакалізацыю беларускую, пра якую ты гаварыў. Вось. То бок мне прыйдзецца гуляць на ангельскай. Хто там увогуле нас глядзіць? Так, 9 гледачоў, ну, я, по-моему, бачыла, 10 было. Дзякую всем, хто глядзеў гэтае падарожжа наше хуценькае. Мы абавязкова павернемся калі-небудзь у эфір, а мабыць, і не, я не ведаю. Максімум я магу праз нядзелю, мабыць, з Аннай мы пагуляем у штосьці разам, а мабыць, і не ведаю. У какой-нибудь Overwatch. Або я одна пагуляю. У какой-нибудь Overwatch або Rivals. Вось. Просто каб паглядзець, што тут у вас адбываецца праз нядзелю. Ну, хутчэй усяго, не, хутчэй усяго, я буду як сурок адпачываць пасля гэтага марафону, можна так сказаць. За Трейсер, ну, калі ты хочаш, то магу за Трейсер. Калі заданаціш на Трейсера, то буду на Трейсере. Магу на Вдове. Магу на Мерсі. Хто там яшчэ? Магу на Кіріку. Так ти скажи для початку, скільки донатити. Ну, Трейсер, гэта я на ёй умею гуляць, так што 5 даляраў будзе дастаткова. Вось. 5 даляраў за Трейсер. Вось. 10 за Вдову, просто потому что яна снайпер і яна не заўсёды падыходзіць да сітуацыі. Вось. Так. 10 за Вдову. Так. Слухай, я могла бы таксама поставить мільён, як ты на павука у поінтах, і сидели бы мы и збирали всем светом. Та-та-та-та-та-та-та. Насамрэч не, мой нік, у меня быў нік нават у овере Эш, яшчэ нават до таго, як Эш дадалі у овер у першы. Вось. Ну, гэта так. Стрэлачніца. Вось. І калі яе анансавалі і дадалі, все такі ў овере: «Ой, у тебя нік, як у персонажа гэтага нового, ты яе мейніць, что ли, собралась?» Я такая: «Не». У меня быў нік 5 гадоў таму яшчэ, калі Эш нават не было ў вашай овере. Нават у думках распрацоўшчыкаў яе яшчэ не было. А колькі задонаць, каб я з табой пагуляў? Не заданаціць, а памірыцца з Люсі і быць лепшымі сябрамі. І заладзіць сумесны стрім вам дваім. Вось. Так ён мяне кінуў. Я не разбиралась, Ань, можно мне, плиз, скарочаны варыянт, што там здарылась, потому что я гэтые палотна ваши там не чытала. Я не сатр гэтага разрыва, прымірэння не будзе. Боже, фна, як у вас там все жорстка. Пакуль я не прачытаю One Piece. А, слухай, Вриск, идешь, чат GPT, скарочаная версія One Piece, і вось. А калі цябе Люся будзе пытаць якія-небудзь пытанні по One Piece, ты ў чат GPT хуценька хоп-хоп, і ўсё будзе добра. Вриск не любіць One Piece, такімі цяжкімі людзьмі цяжка дружыць, і я магу зразумець Люсі. Да я пісаў, каб ты мне заданаціла. Жарт. Я заданаціла? Або Анна. Дзякую, але я ніколі не хлушу. Ой, ну глядзі. Не, ну, калі, шчыра кажучы, калі будзе стрым па оверу, вось, і ты пабачыш і такой: «Хэй, я магу далучыцца», то можна, толькі я гуляю з кансолі, вось, овер і ў Rivals, так што мы овер зможам только у квікі пагуляць. У Rivals, ну, дарэчы, вось, Ань, я не чытала, но я чула гэтую інфу, што калі на ПК падлучаеш геймпад у Райвалсе, то яно адчыняе і ранг з кансолямі можна гуляць, но я не ўпэўнена. Вось. І гэта павінен быць именно афіцыйны геймпад, то бок не какой-то там левый, а вось як xboxаўскі або плейстэйшнаўскі. Но я зноў не ўпэўнена. Що ты ўсё на Анну скидываешь, яна ж грошы на гульню збірае. На якую гульню, Ань? Каб за мной пагуляць, трэба мне плаціць, я ўсё... А, ты цяпер платны. А, я поняла, сябе задана. Ага. Ну, я зразумела, як у вас тут усё працуе на твічы. Я стрымлю тут 3 дня, не вылажу просто за Індзіану Джонсаў. Марафоню тут. Угу. Дзякую вам. Я ўсё-таки платына 3? Oh my God. Я на хіле таксама была платына за ней. Аня нават была вышэйшая. Так што не трэба мне тут. А я нішто не збіраю, мне грошы не трэба, цэлюся пра тэбе. А, не, яна ж грошы, всё, я не умею читать, прабачце. Яна ж грошы на гульню збірае. Так а на што я збіраю грошы? Я ўжо не памятаю. Топ-500 безкаштоўна граю з людзьмі. Угу. Один сезон. Nice. А, я збіраю не на гульню, а на тое, каб абраць персонажа. Я поэтому не ведала, пра што ты. Абраць персонажа — гэта іншае, а то я думала, збор на гульню, я на якую гульню, ні на якую гульню я не збіраю. Ну, всё, я вспомнила. Oh my God, мы зараз усю беседу яшчэ тут пойдзем. Ну, капец. Тынь, тынь, тынь. Можешь поставить рассылки в описании, якщо ты задонат. Не, гэта мае сэнс, калі вось як ты, Ань, калі што, калі хто не ведае, Анна Молденсон таксама стрыме на украінскай мове, яна гуляе і ў сюжэтныя гульні, зараз яна праходзіць Returnal, а так яна гуляе ў Rivals вельмі ж часта, прям рэгулярна іх стрыміць, ну, Marvel Rivals. Вось. І цябе мае сэнс, калі гэта такая гульня, якую ты рэгулярна стрыміш, і калі я Вось Rivals один раз пастрыміла, потым праз месяц Овер один раз пастрыміла. Ну гэта нават навошта нават туды штосьці там расцэнкі пісаць або яшчэ штось такое. Якщо так сильно просят, то можешь задонатить. Так ніхто не просіць. Ведаеш, ніхто нічога тут не просіць. Просіць только это, сябе заданаціць і ўсё. Це фані, так. Ведаеш, глядзяць, вот столькі кантэнту уже паглядзелі, с утра до вечара глядзяць. Учора глядзелі, сёння глядзяць. На кожным стрыме іх бачу, вось глядзяць, глядзяць, глядзяць. А далей нічога не робяць, всё. Просто спажываюць тут бескаштоўны кантэнт. І ўсё. Чып вьюверс як ёсць, што прымае толькі гатоўкай, налічкай. Мы зразумелі в риск. Ты яшчэ драднікамі скажы. Трэба рабіць зачынены канал. У меня карткі няма. PayPal тебе дапаможа. Не, на агучку фільмаў людзі данацяць і вельмі актыўна. А на восьмой кустарны пераклад адной фразы за одну гадзіну гульні нельга заданаціць. Давайте, калі там я бачыла $300 было на агучку фільма, то мне там $5 нельга. У меня не фильм, у меня 30-гадзінная гульня. Як бы. Подумайте, think about it. І бачу, як у меня уже 8 гледачоў. Ну так, так. Зараз будем скончваць. Я просто вельмі люблю дагляджваць полностью титры. Мне бы хотелось, каб яны былі ў запісе полностью. Каб мы бачылі всех гэтых людзей, якія зрабілі гэтую гульню або пераклалі яе на іншую мову, толькі не на беларускую. Ой, Занимакс пайшло, боже мой. Дарэчы, у нас засталось 3 фолловера до 80 до гола. Трэба 8 хвілін пратрываць, каб 8 гадзін было роўна. Прабач, я не зразумела, што было роўна. 8 гадзін онлайн. А, так, згодна. Побачила. Так, протрываем. Дарэчы, мне здаецца, ну, я бы зрабіла сіквел для гэтай гульні. Мне было б цікава. Но на іншы бок тут, ну, хаця якой тут кліфхенгер? Няма тут нікога. Ну, ніякага кліфхенгеру не можа быць. Вось. Ну, не, можа быць, конечно, но няма сэнсу. То есть, но кожны Індзіана Джонс — гэта зусім новая таямніца, новыя там персонажы. Вось. Но насамрэч мне захацелось прям у Uncharted так пайсці гуляць яшчэ. Мінулыя тыя часы, калі камп'ютарную гульню распрацоўвалі 3-4 чалавека, так, і за 2-3 гады. Ну, тут насамрэч не ZeniMax, гэта іх кампанія, якая імі тады владела, калі гэта яшчэ была Bethesda. І тут вельмі багата, ну, так, тут все просто, все бізнесоусы, менеджеры, якія там у всех іх дэпартаментах у всех краінах, то есть Нямеччына, Францыя, ну, як бы гэта не все яны распрацоўвалі, то бок большасць з іх — это бізнесоўцы, менеджеры, крэатыўшчыкі, рэкламшчыкі, СММшчыкі, вось гэтае все, фінансісты, эканамісты, ну, у гэтых титрах. А, і плюс тут яшчэ ж Індіана Джонс, тут LucasArts яшчэ весь вам перачысляць, якія там просто нават да гэтага проекта не датычылись, но так, можа, і зробяць. Вони і так не мешали тут і сюжет, моманты з фільмів і своє щось додалі, ми щось там досить зробили ще. Так, но я маю на увазе, што дакладна вось з гэтым колам больш нічога не будзе звязана. І з гэтым ворагам, з гэтым ордерам, ні фільма, ну все, як бы. І мне здаецца, гэта жанчына больш не з'явіцца, калі будуць сіквелы. Можа, і зробяць яны там. А, ну, чытала ўжо. Ось Xbox весь пошел. Зараз весь Microsoft у нас тут будет, боже мой. Просто вся компания Microsoft. Типа якийсь там сисадмін, який сидить і просто Windows розпрацьовує, наприклад. Яго туди так само дадим, тому що ён аля датычыцца да кампаніі Microsoft, робіць ім грошы, і вось з іх грашэй яны і зрабілі гэтую гульню. Часткова. Спецыяльныя падзякі. О, гэта звычайна апошняя. Хавер движок быў. Дисней, Lucasfilm, ну, як я гаварыла, зараз будзе весь Lucasfilm. Гэта мы зараз скончылі Microsoft, зараз пойдзе Disney. Зараз ім больш падабаецца рабіць гульні па гатовых святах, бо не трэба новага. І яшчэ іх жа робяць, таму што ўжо є фан-база і можна быць упэўненымі, што вось якосьці колькасць людзей іх набудзе, то бок гэта не зусім новы сусвет, якой трэба пераконваць людзей або гаварыць: о, калі вось Uncharted выходзіў, гэта як Індыана Джонс, только а тут не трэба, тут ты просто Індыана Джонс, і всем все зразумела, што за гэта за гульня будзе. Ну, у якім яна стылі, у якой у нього гумар будзе, што там не будзе нічога, напрыклад, 18+. Вось. Это ўсё ж таки бренд. Вось, менеджеры по коммуникациям пошли диснеевским. Disney Public Relations. Локализации. Ці не згуляеш у League of Legends? Не. У лігу ніколі не гуляла. Мне вось такі ізаметрычныя, я не ведаю чаму, но мне сумна ў них вельмі хутка стае. У доту, ну, пра доту тое ж самае. Ну, карацей, мобы гэта не мае. Просто адразу вам говорю. За Джинкс. Ну і што? Я лепш яшчэ два разы перагляжу Аркейн, чым гуляць буду. Асалоды больш атрымаю. Французская локализация. О, QA. Quality. А, гэта быў французскі QA. Окей, італьянцы пайшлі. Немецкая локализация. У нас уже 10 хвилин будет титры. Нават более. Ну ладно, музычка пошла. Добра. Уже 8 гадзін стрыма. Гэтымі людзьмі можна камплектаваць цэлы каралеўскі замак. Да нават больш. Цэлы Ватикан можна укамплектаваць. Слухі войска придворны. Польская локализация. Старонак занялі б адны субцітры. По-моему, гэта цэлая повесць. Новелла. Роман. Ой. Ой, пошли копирайты всяких галерей історичних. І вот все, что было выкарыстана, Сікстинская капелла, сканы, 814. Ну, тут гады іх датавання гэтых всех артефактаў і фрэсак. Легальныя рэчы. Падзякі Харрисону Форду, Стивену Спилбергу і Джорджу Лукасу. Лукас прям вылучаны. Нас сюды павярнулі. Всё, галоўная гісторыя скончана, но калі вы хотите павярнуцца ў лакацыі і скончыць тое, што вы не скончылі, всё забраць і вось гэтае всё. Падарожжа вас заве. Вось мне цікава, хоць адну я змагу зрабіць? Ладно, не трэба нават гэта пачынаць, мне здаецца. Ладно, я хутенько. Ну, мне здаецца, мне трэба все будзе зрабіць. Таму што, зараз гэта адзін. Ну, гэта не тое будзе. Не тое, што трэба. Ладно. Так, все трэба зрабіць. У меня точно не хопіць гэтых штук, так что на гэтым все. Дзякую всем, хто глядзеў, хто быў. Мы пойдзем у рэйд, но пакуль я буду абіраць, каго рэйдзіць. Мы паглядзім апошні мой экран. Вось. Дзякую модеру Анне, якая тут прысутнічала весь час, дапамагала маральна і, фізічна не дапамагала, ну ладно. Якая дапамагала. Вось. Дзякую Люсі і Вріску, якія срались все гэтыя тры стрыма. Вось. Ну, не срались, а просто, як казаць, адзін аднаго падзівалі. Васк 66 да Васка. А я думала, я бачу, что там Хелдайверсаў хтосьці стрыміць з нашых, так что я думала, да Хелдайверсаў. Так что прабачце, калі я не выканую пажаданне. Так. А хто каго падзяваў? У яго адзін чалавек вас пагляжу, окей. Так, все, пакуль мы гэта не пачалі, трэба сканчаць. Зноў дзякуй всем вялікі, дзякуй за рэйд, дзякуй за рэйд Багемію сёння. Вось, хто з яе глядзеў або глядзіць, можете падпісацца, зафаловіцца, калі хочаце, калі вам спадабалось, калі не спадабалось, то не фалоўцесь. Это ваша справа. Вось. І да пабачэння. Окей, не руйнуем, окей. Пераканаў. Прабач, мы паважаем старасць. Гэта ты мяне зараз старой назваў? Ох, Люсі, ты ходзіш просто по гэтай мяжы уже які раз. Окей. Гэта пра дзеда. Окей, ну глядзі. Я за табой сачу. Так, пойдзем глядзець чароўны сусвет герояў. Все, давайте. Папа, хто будзе зараз спаць, добрай ночы і да пабачэння.